Topic ruac thin wal. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn nyimandan ni Dut Anyaret. Tin kɔn lɛ rɔɔdiɛn kä media guic kɔn diaal kɛ. Kɔɔt bä ŋäc kɔn tayɛdan i̱ ci wä ci cieŋädan. Ŋäc kɔn ma tuɔɔk thin ɔ bä walɛ kɔn diaal ɛn ram. But ɛn ciɛ na go̱o̱rä bä bä raar kɛ mi cä liŋ kä kɛɛl la go̱o̱rä bä bä raar kɛ mi cä ŋa̱c ɛ guaak i̱ nɛmɛnɛ. Cɛ nɛ ba raar nɛnɛ. Ɛ ci nɛmɛ tuɔɔk kä yɔ ba lɔ wuth jɔkdä ba lɔ jek ci jɛ nɛndan latkɛ. Gua̱a̱ni ɣöö mindan ca lat in ci liŋ bi ben man ŋak ŋak ben ŋa̱c. Cäŋ bi lɛ bä lat. Mëëdan ca kɔn tuɔɔk ɛn ɛnɛ Gat Macar. Ca te tëëk ɛ tɛm ruac kɔn ca näk ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ni jɛn Gat Macar mi ci kɔn ɛn kɔn. So tɔ̱tɔ̱ banɛ rɔɔdan tit kɛ bi kɔn very careful kɛ kɛ. Because mi wi̱i̱ bä raar kɛ duɔ̱ɔ̱r kä bɛ lɔc tekɛ thok mi dɔ̱diɛn jɔk mɔ jiɛkɛ ɛn thɛm mi bä lat kä ta̱a̱ nan wä kä kɔɔt walɛ. Ci na ruac kɛ na kä Jubɛ la thuɔ̱k, but cien kɛ bi mention kɛ tin kɔn tuɔɔk. Mal yɛn ɛ diaal ɛ tɔ̱. Cien kɛ bi mention kɛ tin kɔn tuɔɔk kä kɔɔt. Well, ti kɛ video ti cɛ nɛn thiaŋ ki pan kä jɛ cɛ kɛ guic. Ko̱r Nathir. Kuan yɔt kuan bo̱ŋ na kɛ mac kä cuil ba mac kulɛ ben yɔt rɛɛ kä Nathir. Kuan bo̱ŋ na kɛ riey nɔmɔ jɛn correction in go̱o̱r bä bä lat. Malit a jɛn correction in dan in go̱o̱r bä lar kɛ nhiam. Ɛ ɣöö ko̱r Nathir mi nyiey na kɛ ko̱r in di̱t ba näk mi jurɔ. Kuan bo̱ŋ na kɛ mäc kä cuil ko ca kɛ jiök nɛnɛ bia jiɛɛn. Bia way ɣam tɛt kɛnɛ way ɣam ja̱a̱ni a ciök biey ciök walɛ a biey ŋu. Bi yɛn kɛ wä lor. Ci Gatluak Lɛw thiɛp cɛ jiɛɛn bä cɛ wä ni kä Wulaŋ. Ko̱r Manyaŋ wëë Gatluak jiäk Wulaŋ wä kɛ na lor. Before ko̱r Manyaŋ bä ca na buk. Cɛ buk kä cuil. Cɛ buk kä wä cië lɛŋ na kä nyɛ yini ti̱ti̱ cɛ buk thi̱n. Before thil ko̱r ci puɔ̱n kä Nathir. Nɔmɔ go̱r jɛ bä lath kä attention dun yɛn nit kɔn la ja lat. Ma ca yɔt kä Nathir i̱ kɛ wä nɛnɛ ci ja̱a̱ŋ ben ni ca lar ɛ kɔaŋ cuɔr alɛ nɛnɛ bi ja̱a̱ŋ ben kɛ ko̱r kä Nathir ma yɔt jɛ. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ yɔt na mac tɔ after ci kɛn ɛ ŋa̱c ci riey nhial cɛ bo̱k kä Nathir. Mi ku kɔn wä bä kɔn kä nyin Puɔt Kaŋ ti. Ci kɔn ŋa̱c ɛ wä nɛnɛ ci Puɔt Kaŋ cɛ wa ji̱n la victim. Kɛ wä gat Nathir kä lɛt kä dar petroleum kiɛ minister kä petrol. Okay. Ɛ minister cɛ tekɛ gaat Nathir ci guic bä wä nɛnɛ kɛ witness ni. Kä ta̱a̱ naan in ci Puɔt Kaŋ min cɛ yio̱w thöp kɛ jɛ kä Nathir. Cɛ tekɛ gaat ti la gaat Nathir ti ci lar wun ɛnɛ ŋäcnɛ yɛ wee ci Puɔt cɛ yio̱w cɛ kɛ thöp. Tëëkɛ gat kɛl mi ca ciöt ca mɛn ci nɛ gat dhuara. Cɛ rɛ mi la wa dhol ci nyathol nɛn ci dhol ci nyathol dhol dhuara. Mac dhol. Mac dhol a dhol dhuara. Ci gat kui̱ rɔ yɛ lat pan dhol ci nyathol a dhol dhuara. Ŋäc na rɔ bä. Tëëkɛ wun mi yil yil mi ca kɔn jiök bä ben kɛ ithur nɔmɔ. Wut ɛmɔ wa cɛ na cu la wa lat kɛ wee ca nɛmɛ lɛl bɛ wee lɛl ɛ ɣän. Ca nɛmɛ lɛl lɛl ɛ ɣän, ɛ ɣän ci nɛmɛ lɛl, ɛ ɣän ci nɛmɛ lɛl ɔ. Ca cu pal wi̱c ɛn gua̱a̱m ɔ la wee ca jiäk ɛ ram mi la baŋ ɛ lat. Mɛ ci na jiɛn ɛ tëëkɛ mac mi ca dɔp. Mac cɛ cieŋ mi di̱i̱t näk kɛnɛ gaat nyaadɛ. Da̱ŋ ŋuan kɛ jɛn man di̱i̱t dhieec. A wa ci dee ni cɛ car wä nɛnɛ nɛy ti ni te dee wec ti ca kɛ bi luäŋ kɛ mi jiäk kɛ ba a jiök ni kɛ nɛnɛ yɛn ni ca raan ni ca tëëkɛ nɛy ti ca cuath kɛ mac kä mac ɛmɔ cɛ naan tëëkɛ mac mi ca cuath kä mac cɛ naan ni ci dee ni jiäk a wa ci kɛn bi wä lat. Ci ɣa̱l jɛ bi wä lar yɛ ɣän yɛ ɣän thilɛ ram bi lar. Ca jiäkni wä ba lar wä nɛnɛ tëëkɛ mac mi ca cuath kä mac ɛmɔ cɛ guɔ̱r cɛ kɛ näk. Cɛ guɔ̱r da̱ŋ dhieec cɛ kɛ näk. Guɔ̱r ɛ tɔ̱ kɛ wä nɛnɛ kɛn kɛ nyin raan kɛ raan mi cɛ guɔ̱r mi ca näk raan ɛ wa ca ja cam kɛ baaŋ. La gua̱nda go̱r kɛ ram mi ci näk ci dee ni jɛ rial kɛ nɔnɔ la wä bi kɛn wä lat ji̱ wec ɣa̱l bi kɛn kɛ wä lat kɛ nɔnɔ. Ɛ dhɛn ci dee ni bändä wec. Mɛ ci dee ni bändä wec ɔ cikɛ ben thiec kɛ gaarɛ ɣän ti ram ci mac cuath kä mac ɛmɔ. Mal gua yɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱ mal gua Martha kä mac ɛmɔ cɛ guɔ̱r da̱ŋ dhieec cɛ kɛ näk. Ku nɛy gua̱ndiɛn lɛ go̱r ko dee nɛy kulɛ wä muc thi̱n yɔɔk kɛn guɔ̱r ɔ tɔ̱ mi ci gua̱ndiɛn wä ŋa̱c ɣöö jɛn ram ëë cuɛth mac mi cɛ wä ŋa̱c yɔɔk dee nɛy kulɛ bi muc ci nɛy kɛ dee ka̱n kɛn guɔ̱r baaŋ kɛn raan ɛ lar. Nɔnɔ ca wä la raan da kɛn ɛ ben thiec ba kɛ jiök i̱ nɛy di ŋa̱c kɛ ŋuak, nɛy di ŋa̱c kɛ ŋuak. Ca dɛn mɔ bä ca̱t kɛ mac dhɔl. Mac dhɔl ɛ ɣöö ma nööŋä ca̱t ɛmɛ ɣöö ŋa̱c ɛ ta̱a̱dɛ. Okay, ŋa̱c ɛ ta̱a̱dɛ cärɛ kɛ jɛn ram ɛ lat i̱ ca̱t ɛ dɛ. Nɔnɔ a guɔ̱mɔ ca wut ɛmɛ ca ben jek ɛ dee ni ci na ben thiec dhɔrä. Dee nɛy thiec malɛ, malɛ gat. Tëë mi dee nɛy thiec ɔ. Tëë kɛ mac mi ca cua̱th kä mac ɛmɔ cɛ guɔ̱r da̱ŋ dhieec cɛ kɛ näk. Kä guɔ̱r ɛ tɔ̱ ci nɛy kɛ dee ka̱n kä. Kä ken nɛy ruac kɛ ji̱kiɛn. Kä kɛn nɛy gua̱ndiɛn ŋa̱c kɛ guɔ̱r kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ca ka cam kɛ kui̱c gua̱ndiɛn. Wa, ɛ ɣän, ɛ ɣän, ɛ ɣän. Ɛ jɛn ɣän ɛ nɛmɛ. Wa, ɛ jɛn ɣän ɛ nɛmɛ. Cɛ cu wä cɛ ciekdɛ wä jek thok mac, ciekdɛ wä jiök nyɛ ŋuɛn ŋuɛn ɛ. Guic ma ji̱ dan yɛ ka̱n kä ji̱ mi cɛr cɛr ɛmɛ. Mi tɔt yɛ naŋ ala mi tɔt jɛn ci ma gɔam wä nööŋ. Ca kul jiök mi gɔam wä kä thilɛ mac cɛ kɔn dɔp. A gua̱n kac ni jɛn mi ciɛ mac dhɔl. Kɛnɛ gat ti kɔn ca kuɛn kɛl kä. Kä ɛ ŋu cɛ wä nööŋ wa. Lat ni wä ŋu cɛ wä nööŋ cɛ guɔ̱r da̱ŋ dhieec cɛ kɛ näk ɛn tämɛ. Ba ben cɔl ŋɛ dec ni kɛ bä kulɛ wä da̱a̱k. Ɔ. A guɔ̱m bi dec ni thok dɛ wä nɔ mɛ ba jiök ji̱n. Mi cikɛ cop kɛn guɔ̱r tɔ̱ yɔ ɣän di nɛ ka̱m guɔ̱r da̱rä. Wa kä dee ka̱m guɔ̱r da̱rä wä di kä wec guɔ̱r di̱t ɛmɔ kɛɛl i̱ guic ɛn ŋä. Ŋuɛn ɣöö dee moc ni cɛ kɛ ciök kiɛ dɔ̱ŋ dee moc ni cɛ kɛ dɔk guɔ̱r kɛɛl. Ɛ kä tɔ̱rɔ kui̱ kɛ ci nɛy dee moc ɛ wec guɔ̱r di̱t ɛmɔ kɛɛl i̱ guic ɛn ŋä. Mi ca ku naŋ, ca ku naŋ a tuɔm tuɔm ca ku naŋ. Wiɛl kɛ wi̱cdɛ kɛ ruac wakä mi wiɛl kɛ wi̱cdɛ kɛ ruac ca naŋ a tuɔm tuɔm ca jiök kɛn guɔ̱r ɛn ti. Jɛn mac dum yɛ ci dɔk ɛn ɛmɛ. Ɛ kɛn tin cɛ bä nööŋ. Ɛ gar ciɛ ɣän, ciɛ ɣän, ciɛ ɣän, ciɛ ɣän. Wa dee kulɛ kän ciɛ ji̱n ti kä ci lar i̱ ji̱n te guɔ̱r ci ciek duɔ thiec i̱. Ɛ jɛn ma jiɛ tɔt yɛ ka̱n kä ji̱ gua̱a̱m ɛ ci ma gɔaa ma wä nööŋ. Ɛ ciɛ ɣän, ciɛ ɣän. Ɛ cäŋ thiec yɛn ŋuŋ kɛn ŋuŋ dee yɛn ŋäc ɛ ɣöö ɛ ram mi la baŋ ɛ lat. Ciɛ ɣän wut ɛ thok cäŋ ɛ ni wuni cikɛ ruac kɛ ruac ni män kä. A wanɛ dee wec bia ŋuŋ wä thiec kɛn ɛ ŋuŋ. Mëë ci na luny dee wec ca na bin thiec ɣä mɛ mi naŋ yɛn mi dan ŋäcnɛ ci jɛn gua̱a̱dɛ. Kɛ jɛn mi la baŋ a lat, la baŋ a lat ɛ ɣän lät ɛmɔ kä ci jɛn lät ɛmɔ. Nɔmɔ ken yɛn nɛn täämɛ ci ram mɔ wä pɛn kä ŋucɛ wä pɛn kä kathaarɛ kɛ kac. Kɛ ji̱n mi lat di kac, mi lat di mi ki̱ni nɛn ji̱n. I̱ kɛ wä bi mi gɔaa wä jek. La gat di bikɛ tekä trouble bä mac dhɔl. Kɛnɛ kɛn gat di da̱ŋ ŋuan kɔn cakɛ kuɛn kɛɛl bikɛ tekä trouble bä. Kä Kiir. Naŋ kɛ ni kɛ rɛy kɛ tit. Kɛ ɣöö gua̱a̱ nɛn kɛn Puɔ̱t Kaŋ thi̱n ɔ cɛ yio̱w ka̱m gɔɔl nathɛ tekɛ ni kä gaat nathɛ. Tekɛ ni. Gua̱a̱ yɛ thok Puɔ̱t yio̱w thi̱n tekɛ ni kä guic kɛn ni. Maar kɛ dec ni kɛɛl kɛ dhɔl. Kɛ wa̱i̱ ɣam kɛ gat ni kɛɛl tekɛ ko̱r kɛ na kɛɛl. Mi ŋäc kɛn ɛ ci Puɔ̱t Kaŋ yio̱w thop ɛ tëë yio̱w di ci Puɔ̱t kɛ thop ɛ pi̱c ti ŋäc kɛn kɛ. Mäni kɛn ŋäc kɛn ɛ. Amäni kɛn cikɛ mi thi̱n mi tëëkɛ yio̱w di ca thop ɛ Puɔ̱t Kaŋ. Mëëdan ci yɛ kɔn jiök nɛnɛ, ci yɛ kɔn jiök nɛnɛ yɛn Nuääri, la kɔn wi̱i̱ nɛnɛ ca kɔn näk kɛ ja̱a̱ŋ, ca kɔn näk kɛ ja̱a̱ŋ, nɛ kɔn näk kɛ ja̱a̱ŋ, ɛn mëëdan ci yɛ kɔn jiök nɛ kɔn ci ka näk ja̱a̱ŋ. Kɛ thuɔk in di̱t. Ɛn bä, ɛn nyɔk gath ɛn lar ni diaal in ci cuɔ̱ŋ kɛ ciöt mi cual i̱ Nuäär. Lar kɛ tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Amäni ram mi la nɛn ɛ la ɣöö lo̱k Riek Machar. Mi ci Riek ɛmɛ ben nɛn tämɛ, cɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ŋäc jɛ Riek Machar a gat Nuäärä. Ala ji̱ raan mi nhiam mi bi ŋa̱c kɛ nhiam, ŋäcni dhɔr in bi thi̱n. Cäŋ a raandu mi cɛ nyieny kɛ raan ci cua bel in jɛ waŋ köör. La yɛn köör mi thuk bi yɛn kulɛ ben cieŋ. Bi yɛn kulɛ ben lat ɣöö nɛnɛ min ci la̱t mi naan ɛ duer. Duŋni ɣöö ciɛ raandu ciɛ dee moc kɛ duer. Ɛ kɛn ni mi kɛn ɛ thuɔ̱k. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn Nuääri diaal kɔn ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ thiec yɛn gaan kɔn da̱a̱m bädäk kɛ ɣöö bädäkdiɛn dɔ̱ŋ da̱a̱ gat Machar. Nɛy diaal ci cuɔ̱ŋ ko̱n ɛnɛ ɛ cäŋ tëëkɛ mi lo̱k raan kä Riek Machar cɛ ŋa̱c Riek Machar i̱ gat Nuääri. Ɛ cäŋ na̱k kɛ jɛ dee näk kɛ ciöt mi cɔl i̱ Nuäär. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ lɔ̱ŋ yɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱ ko̱ raan gɔaa ni wä bi wecdu bi ŋa̱c, wec in ti thi̱n bi ŋa̱c. Riek Machar cäŋ jiäk ci kɔn dee ka̱m jur. Cäŋ tëë ti jiäk ilät kɔn ci kɔn kɛ dee ka̱m jur. A bi kɔn thir kɔn bi kɔn kulɛ wa lät kɛ nɛy ti. Kɔn ci kɔn ŋa̱c ɣöö nɛnɛ luk cɛ jɔɔc ɣöö nɛnɛ ca wä riet Puɔ̱t Kaŋ. Kä Puɔ̱t Kaŋ ram gɔnyɛ ci ma ɣöö mac dhɔl kä ci ma ɣöö gat ɔmɔ ni ti gat ti kɔn ca ciöt kiɛ lat kɛ mac dhɔl kɛɛl. Ti kɛn kɛ gat ti kɔn la ti la la̱t kumɛ politician kɔn ti kä Juba. Ɛn bä ta̱a̱ lät ni diaal a ti bä. Ta̱a̱ lät kɛ kui̱ Puɔ̱t Kaŋ kɛ cieŋ yɛ liɛŋ jɛ nɛnɛ ci ruac cɛ rɔɔdɔ kɛ Monday yɛ liɛŋ jɛ cɛ rɔɔ wiɛl kä Puɔ̱t Kaŋ. Kɛ ta̱a̱ kä lac mäni mi cɛ thok ka̱n wä lät ta̱a̱ guic. Kɛ Monday ta̱a̱ cieŋ. Mäni mi cɛ thok. Cä liŋ kä buk, ma län ni nyɛ kiɛ rik thiaŋ kɛ lar cɛ moc kɛ juey. Ɛn raan cɛ moc kɛ juey ram mi tekɛ ca̱r mi cual i̱ ɣöö gat i̱ gat Nuääri. Gat dhuaar ɛmɔ. Ɛn raan cɛ moc kɛ juey ka̱n niɛn. Niɛn ni nyuurä la ɛn wä riet rɔɔdä la wä ni lɔcdɛ lik kɛ jɛ. Ɛn wä nɛnɛ Puɔ̱t Kaŋ bɛ riɛk wä jɛ gua̱a̱m thil mi cɛ lɛl kɛ gaat Nuääri. Cä kɛ jäŋ mɛ ɣöö ram mi gɔny Puɔ̱t Kaŋ tëëkɛ ciek gat ram mi jäŋ mi cɛ kɔn go̱o̱r kä cuɛ raan ɔ gɔny kä Ta̱ba̱n Dɛŋ a ba raan woc. Kɔn a kä latdɛ. Ɛnɔnɔ. Puɔ̱t Kaŋ tëëkɛ ciek mɔnä. Puɔ̱t Kaŋ tëëkɛ nyiee mɔnä. Ala wec mi cɛ na dee kä politic tëëkɛ ti kɔ̱kiɛn ti la yuɔ̱thkɛ. Ca bi yunh yio̱w, ca bi ŋäth ɣöö nɛy ti te nɛy kɛ yio̱w bi nɛy yunh yio̱w kɛ nɔ nɔ nɔ. Tëëkɛ dup ti kɔ̱kiɛn. Ti mi cä mɛ Puɔt Kaŋ li̱w ɛ run tëëkɛ politician bi guɔ̱r. Kɛn cɛ kɛn Puɔt Kaŋ bi politician tɔ diɛn dee nɛy näk. Ka thuɔ̱k. Min kun a rɔl ɛ thuɔ̱k ci thilɛ kac rɛydɛ mɛ lat yɛ thilɛ kac thi̱n. Puɔt Kaŋ mi wa wä näk. Bi nɛy nyieny ni kärɔ̱ kɔn Gaajiök kärɔ̱ kɔ kiɛ kɔn Ciɛny Liɛth kärɔ̱ kɔ bi nɛy nyieny ni kärɔ̱ kɔ. Kä dɔ̱ŋ thilɛ mi bi Puɔt Kaŋ ni. But ɛnɛ nɛ ɛ cäŋ kɛn Puɔt Kaŋ kɛ li̱w bi nɛy gaak kärɔ̱ kɔn Ciɛny Liɛth ni kärɔ̱ kɔ ciɛk. From Ciɛny Liɛth ti Nuääri kiɛ ti Ji̱ Keny. Thilɛ mi cuɔl iniɛn mi gui yɛn ɛ. Mëë dan ti gi̱ri ni mëë go̱o̱r kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Go̱o̱r kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn mɛ mɛn kiɛn diaal cukɛ rɔ̱diɛn mat. Cukɛ rɔ mat ko̱r. Okay. Yes, God forbid, yeah, I know. Ciɛ bi tuɔɔk, but ɛ ma̱th. Ɛn ɣöö nɛnɛ bi nɛy duɔ̱ɔ̱th i̱ lɛl kɔn nɛy ti ti̱i̱t la guic kɛ ti la ruac da̱a̱y da̱a̱y kä media ti ci nɛy lan nyin media kärɔ̱kiɛn tëë dit kɔ̱kiɛn lɛ nɛy kɛ. Nyɛ ti gi̱ri kä mëë dan ɛ mëë bi ti gi̱ri ni ben tëëkɛ thɔl mi ci rɔɔdɛ riɛw dup. Ɛn ni ca käm rɔ thɔl cu cie man ben. Mäni ɛ kɛn ja̱a̱ŋ la ji̱ tɛɛr ran tä tëëkɛ mi dee nɛy lɛl. Kä kɛ a dee nɛy raan lät kä duɔ̱ɔ̱r ni ɛn gua̱a̱mɛ a ci ma ɣöö yio̱w bä. Okay. Dee nɛy raan lät kä duɔ̱ɔ̱r a ci ma ɣöö ci nɛy yio̱w yuth. Pa̱ny tal puɔ̱n kɛ ti lät kɛn ŋuak. Kɛ ɣöö kɛ kɔn mɛn kä kɛ kɔn nyiman wuni ti kuath dhɔriɛn lɛ däk kɛ tet ɛ naath. Tëëkɛ ti dee nɛy kɛ la̱t. Ɛn wä nɛ röt ɛ nyaret. Tëëkɛ mi dee la̱t. Ŋak tëëkɛ mi dee la̱t. Duɔ̱ɔ̱c ca bi yum mi tuar rak kä media. Mi ci nɛy diaal biɛt ɛ te ci yɛ kɛɛliw cɛ rɔɔdɛ wä wuɔl kä Nathɛr. Kɛ gaat Nathɛr ti ba bä näk ni kɛ kɛn ɛ gaat Ulaŋ ba kɛ bä näk baaŋ. Thilɛ mi ci kɛn ɛ lɛl. Nɛy ti gaŋ ni rɔ̱kiɛn. Ka̱n kɛ mänkiɛn. Yɛr kɛ gaatkiɛn. Mac kɛ kuakiɛn ti ku la nyinkiɛn ti nyin mi̱ni̱kiɛn dee kɛn kɛ cam yɛr kɛ kɛ. Ɛ kumɛ kä kɛn kumɛ kä mi kɔn dɛm kɛ cäŋ kɛl. Mi ruac kɔnɛ pan cikɛ na näk kɛn ja̱a̱ŋ kɔn i̱ cual iŋu. Tin te Bor tin ci rɔ lɛl a riap Bol in guɔmɛ cikɛ na näk. Because kɛ nɛ kuɔl nɛ Malɔŋ a wan wal i̱ cual iŋu. Gua̱n di̱t in dan gua̱n di̱t in Michael Makuei Lueth because kɛ kuɔl ma nyaŋ raan Buɔr. Malɔŋ Makuei Lueth raan Buɔr. So ci kɛn lar kɛ riap Buɔr kä nɛy tin kɔn in näk na kɛ kɛn gaat Buɔr tɔnä. Cikɛ thur biɛl bärɔw. Ci kɛn kɛ dua̱ny mec. Kam num li̱mi kɛ duɔ̱ɔ̱p bä kä Uganda. Tëëkɛ ti jiäk lät kɛn kɛ tämɛ. Because kɛ gaat tin kɔn ɛ kuc ciɛ manikiɛn ɛ kɛn kä wec tɔ. Ci nyinkiɛn jiäk ci kɛn dee la̱t. Ba dee gat mi innocent dee bɛ näk kɛ ɣöö thilɛ ciɛ mani thilɛ kɛ luɔt. Ɛn jɛn ɛ lät ɛn tekɛ kɔn. Min näk kɛ gaat Nathɛr today ɛ ɣöö ci ji̱ Nathɛr la politician. Ca kɛ tiam kä politik. Na mi cikɛ pel kä politik jɛ la la lɛl kɛn nɔmɔ. Mi ci Nueeri diaal pel kä politik jɛ la la lɛl kɛ nɛ kɛn nɔmɔ. Kɛ bi raan cu naŋ rɔɔdɛ bɛ rɔ par. Bɛ thok dɔ par gua̱a̱r nan mi na thin bi ti ŋuan kɔn kulɛ pen thuni na bi wä pen thokdɛ. Because mi ka̱n Nathɛr lɛl la victim dee gaat rɔm kɛ läŋ. Mi ka̱n Pan Gak lɛl la victim dee gaat rɔm kɛ läŋ. Thilɛ mi dee rɔm gaat. Nɛy tin ci li̱w kä Nathɛr. Ca dee wä la ni mi jur kɛl. Ma jur kɛl ci jɛn dee col kɛ gaat ti almost 2000. Almost 2000 tin ci li̱w kä Nathɛr mɛn kɛn gaat. Mi ci ji̱ Nathɛr mi cikɛ pel. Puɔ̱t Kaŋ a gatdä. Mi ci na pel kä politik ca Puɔ̱t Kaŋ ca riɛk kɛɛliw ca wäl wi̱i̱dɛ. Thilɛ riɛk mi ci kɛn a lɛl bä kɛn ji̱ IO in the first place. Kɛ ɣöö Riɛk Macar jɛn ɛ jiök ɛ lual ɛ wun ɛn ɛ wiaa luɔr na. Wa nyan ɛ kɛ ko̱r tiɛ mi go̱o̱r kɛn i̱. Thilɛ mi jiäk mi ci Riɛk Macar a lar mi ji̱ ram mi la duɔ̱ɔ̱r a ŋäc yɛn i̱ kɔn la ruac baaŋ kä media. Thilɛ mi ci Riɛk Macar mi lar cäŋ kɛl wiaa ko̱r kɛn ko̱r mi lar kä Riɛk Macar mɛ bä. Kɛ thuɔ̱k ɛ jɛ ram naan bi la tikdiɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Guayɛ thi̱n kɛ kumɛ cikɛ bi dɔŋ thi̱n. Cä ruac kɛ one of the rebel. Kä nɛy tin kɔn cuali kä garamɔni, by the way, ci dhol Nueri. Ɛ dholiɛn kä nɛy tɔn. Cä thiec cä jiök duɔ̱ɔ̱r mɔ wëë kɛn wä mɔ tëëdi. Pay nɛy rɔ ji̱ recently kä jɛn Facebook ɛmɛ kä Riap Bol. Cɛ jiök i̱ duɔ̱ɔ̱r wëë kɛ bat kɔn a lät. Cɛ jiök i̱ kä Riap Bol diaal duŋ mat yɛn rɔ̱kun. Ala ɣöö mat yɛn ro̱o̱l ɣöö dee juɔ̱cni kuäärä te wi̱cä. Dho̱o̱ bi nɛy ti kɔn tekä thiec in bi kɛn kɛ guic i̱ bi kɛn kɛ target kiɛ bi kɛn kɛ muc kɛ riɛk. Ciɛ first time mi ba nɛy ti la gaat nueet ti buɔ̱m buɔ̱m ba kɛ näk. Ciɛ first time. Ciɛ mi dee pälät. Dho̱l ɛmɔ ciɛ dho̱l nueeri cɛ jɛ jiök i̱ kɔn ɛ lät. Kɔn nɛy diaal ti mänän bä cä jiɛn. Ɛn dho̱l ja̱a̱n bä cä jiɛn kä Jubɛ. Mi ruac kɔn ɛ ta̱a̱ kä Nairobi. Cä jiɛn. Kɛ kɔn nɛy Malɔŋ Awan. Cɛ kɛ lat kɛn ti diaal ɛ tɔ̱ mäni ɣöö nɛnɛ bikɛ ti dhil tekɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ rɔ̱diɛn mat. Yes, nɔmɔ jɛn go̱o̱r kɔn diaal ɛ. Because mi wä yɛ rɔ̱dun mat. Yɛ Riap Bol ɛ tɔ̱ raan ci go̱o̱r ɣöö bä rɔ tɛt raar ɣöö baŋä bä lurɛ kiɛ baŋä bä moc kɛ yio̱w ɛ. Ɛ jɛn cia nɛn ki la yɛ lurɛ yɛn den ji̱ kä mi gɔaa bɛ yio̱w la rɛc. Ɛ ji̱ ci lur. Man rɔ kɛ Riap Bol kɛɛl. Mi ji̱ Riap Bol ma rɔ kɛ na kɛɛl. Mat rɔ kɛɛl. Bia tekɛ mi luŋ yɛn kumɛ dan ba gɛr. Kumɛ kiɛ thil ram mi lo̱kɛ, thil ram mi lo̱kɛ kumɛ South Sudan, ci raan South Sudan. Kɛ kɔn ji̱ South Sudan kɔn diaal. Kɔn diaal kɛ kɔn ji̱ South Sudan. Duɔ̱ɔ̱r wi̱c jiäkɛ, regime ti wi̱c jiäkɛ. Regime lät kɛ ɣöö tëëkɛ ti colɛ ti ca la̱t ɛ gaat Nueeri tëë wal. Regime lät kɛ ɣöö bɛ buɔ̱m Nueeri bɛ woc. Kumɛ mi go̱o̱r kɛ jɛ. Ɛ ŋa̱t dee kac ɔ ci na wä riet kɛ rɛy Barkadhal kual ɔ go̱o̱r ŋu thi̱n Barkadhal. Ɛŋu läŋ wa go̱o̱r thi̱n Barkadhal. Kumɛ mi go̱o̱r jɛ, go̱o̱r jɛ kɛ rɛy Nathɛr ɛmɛ. Tuɔkɛ ni kä ni Ulaŋ ɛ bä ni kui̱c ɛmɛ. Bɛ wä ni rɛy Gajak ni kä Ethiopia ni kä Bilpam. Cukɛ wä pua̱r thi̱n. Te ja̱a̱ŋ kɛ Bilpam mi ca kumɛ wä go̱o̱r thi̱n. Mi ci ram mi jɔak mi cɛ ben nhiam ram mi kua wi̱c lɛ jiäk kɛ tetdɛ. Mëëdan a ji̱n ŋa? A ji̱n gat mi gɔaa ci ben. Wow, ci luny jak duel gɔrɔ. I love you guy. Kä kurɛ wala. Kä kurɛ wunit. Kä kam. Ni wunit. Study. Wa guama. Ana bi yo guidi. Ka kɔlɔka. 6. Kɔlɔka 6, nu ka kɔlɔka, nu kɔlɔka. Nai, nu kɔlɔka fira. Ye gutit. Ye gutit nu. Iskal tuluta ter atawar. Entima. Ay kan tuluta. Ay kan tuluta ha. Live. Ay tima. Iskal go sabat. Ya. Mi go̱o̱r kɛ jɛ, go̱o̱r kɛ jɛ kɔn diaal. Kɔn diaal. Kä go̱o̱r kɛ jɛ kɛ rɛy Nueeri. Kanɛ mɛ go̱o̱r ɛ ja̱a̱n. Kɛ kɛn ɣɔ̱ŋ Nueeri ti cam kä thi̱n. Kɛ kɛn mɛ Nueeri ti da̱a̱k. Kɛ kɛn nyɛ Nueeri ti dɛn kɛ. Kɛ kɛn mɛ Nueeri ti dhum kɛ. Kɛ kɛn kuan Nueeri. Wacni ti la gua̱r kɛ man ni kɔ. Bakɛ bä ka̱n. Ɛ kɛn. Kumɛ pee liɛɛrä mi cuali Kiir mi la ja̱a̱ŋ mi la dec ni anaŋ. Mi la dec ni anaŋ bɛ kɛ wä yuɔr piny ci ŋɛt kat kä cɛ kɛ bi moc kɛ kuän, cɛ kɛ bi moc kɛ yio̱w. Cɛ kɛ bi moc kɛ kuän, cɛ kɛ bi moc kɛ yio̱w. Ɛ kumɛ mi pɛl yɛn Kiir kä ruaadɛ thi̱n ni in te kɔɔrä kɛ duaar mi dan cɛ kɔn jiök mi dan Riek Machar mi ɛ duaar nhiam. Kä pɛl ji̱ kɔaarɛ dee kɛ gɔw. Kiir jɛn pɛlɛ kä ruaadɛ kä guic in la guic jɛ. Kiir jɛn pɛlɛ ni te kɔɔrɛ kɛ duaar kä kɛ daar. Ti go̱o̱r raan wee bɛ rɔɔdɛ wur kä gom ni kɛn ci rɛ kɛ ka̱t kɛ ka̱t kɛ ka̱t. Ci wec ɛmɛ cɛ tekɛ nɛmɛ nɛ ci ŋak nɛmɛ lɛl nɛ ba nööŋɛ jɛ ba yiɛn ba näk. Nööŋɛ jɛ ba yiɛn ba näk. A jɛn ta̱a̱ lɛt kɛ na kɛ ɣöö mi kin raan kulɛ gɔany bi ŋu kulɛ cam. Kä South Sudan. Okay. A jɛn ta̱a̱ tekɛ na kä South Sudan. Tɛmɛ bi kɔn rɔɔdan kulɛ ben pɛl. Hey, ca pel ɛ ŋak ŋak mëëdan ci nɛ luäk ci nɛ Riek Machar luäk cu wä rɛc. Okay. Mi bi kɔn kual luäk ni rɔ kɔn dee thok di. Mi kɔn luäk ni rɔ. Dee kɔn cua lɔt rɛc juŋ inath. Mi bi kɔn kual luäk ni rɔ kɔn. Riek Machar mëë wee ba yiɛn ɛn kɔn diaal ŋäc kɔn we all aware wä nɛ yiɛn ɛ gaat Nuääri ci yiɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ kac kiɛ thok. Mi tëë mi ca kac la bi ja̱ gɔ̱a̱r piny because na la wakä mi ruacɛ kä guecä comment mal gɔaa thar. Lan wä mi guecä comment. Nɛy ti riɛt ɛ te ɛn kɛ ja̱a̱ŋ ɛn kɛ Nuääri. Thar yɛn ɛ kɛ ruenyä kiɛ thar yɛn ɛ kɛ Bol Bärɔn. Kɛ lo̱l. Ɛ ruec ɛmɛ kuël ɛ support ni kɔm gat rɔ gua̱n. Ni gat rɔ man ni gurɛ. Ni yio̱w gat rɔ man ɛ kɛn kuël ɛ support kɛ ɣöö bikɛ kulɛ wä lät kɛ kɛ. Bikɛ rɔ kulɛ wä lät kä. Köth mi ka̱n na thɛ däk. Mi ca puɔ̱t ka̱ŋ bi näk. Ɛ yɛ lat ɛ secret ɛmɛ la wut mi cual i̱ Lo̱l Gatkuoth. Lo̱l Gatkuoth. Män te la jiɛn ɛ la wä tɔ̱ɔ̱cni ɛ naŋ ɛn ɛ tɔ̱ɔ̱c. Cäŋ ɛn ɛ dhɔr Bul Min kɛ kui̱ Puɔt Kaŋ. Thilɛ kac thi̱n ɛ ruac mɛ la̱t ni yɛ. Ɛ jɛn dhɔr Bul Min cɛ kɛ päl ɛn kɛn politician wi̱i̱ diɛl kɔn cäŋ ɛn dhɔr Bul Min. Run waŋ thiaŋ. Wäkɛ ɣä muk tɛp kɛɛl ɛn Bul Min. Bɛ bä naŋ ɛ tɔ̱ɔ̱c ciëndɛ. Go̱o̱rɛ gua̱a̱k Puɔt Kaŋ. Ɛn Lo̱l. Gaat Nuäär mi ka jɛ lar jɛ gɔ̱a̱r jɛ piny. Ɛ mi dee thi̱n mi cä ŋa̱c ɛn ɛmɔ mi cä liŋ ni gua̱a̱ guäth in kɔn in ja̱l a thi̱n kɛ telephone kä. Ɛ mi dee thi̱n. Min go̱o̱r Lo̱lɛ. Cä ŋa̱c ni dhɔr Bul Mil. Okay. Cä ŋa̱c ni dhɔr Bul Mil kɛ ɣöö di̱t kɛ ɣöö go̱o̱r ɛ kɔm in tekɛ Puɔt Kaŋ. Ɛ Puɔt Kaŋ a yian kɛ Puɔt Kaŋ a na̱kɛ kɛ ɣöö bɛ ŋa̱t di̱t ɛ bɛ kulɛ jek. Bɛ gua̱a̱k Puɔt Kaŋ bɛ jek. Cien diɛw ni jɛ i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ. Cien diɛw ni jɛ i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ jɛn ni dee tuɔɔk nɔ. Ŋa̱c ni jɛ la ŋäc ɣöö ca la̱t dee ram mi gɔaa mi te ni ɛn gua̱a̱mɔni. Cäŋ ɛn ni dhɔr Bul Mel ɛn Lo̱l Gatkuoth. Kɛ duŋ Puɔt Kaŋ ɛ Puɔt ca luny. Ɛ cäŋ ba gat ma ca luny ɛ Puɔt ca luny. Ɛ Puɔt ca luny. Because nɛy ti kɔn tëë jɛn ci yio̱w cɛ kɛ thop cɛ kɛ ka̱m White Army, White Army dee kɛ yio̱w jiäkni. Kɔn mi lɛ kɔn bun nyuurä kä nin kɔn nyuurä. Yio̱w tëë kɔn i̱ kɔn thol i̱ kɔn yio̱w dɛɛni thol. Ci kɔn yio̱w kuan ci kɔn kɛ thol. Thilɛ mi kɛn kɔn a la̱t. Ka̱m White Army bä jiäkɛ dɛɛ kɛ niɛn kɛn nɛy ti kɔn nyi̱i̱ŋ kɛ kɛ. Ɛŋu la kac thi̱n ɔ? Mëë nyi̱i̱n na kɛ 2016 mëë dan nɛy ti kɔn ɛ ji̱ lɛ gat Macar kɛ nɛy ti 250. Nɛy ti 250 di ram tekɛ dee di. Kɛn cukɛ ko̱r nhiam tɛr. Ko̱r Friday cu kɛn ɛ tɛr. Cukɛ nyieny kɛ naath. Kɛ kɛn dee yɛ tɔ̱ thok gua̱c cikɛ dee jek thi̱n. Cu kɛn ko̱r Sunday ɛ ben tɛr kɛ ko̱r yɛ pa̱kɛ Saturday. Cu kɛn ko̱r Sunday ɛ ben tɛr. Sunday cua tɛr mɛn in thiaŋ jiɛk dee tëë kɔn mɛn in dɔ̱ma yɛ la yɔ̱t kɛ raan bɛ ja̱r rɛy riɛmdu kɛɛliw bɛ puɔ̱nydu kɛɛliw bɛ luk. Jiɛk jiɛk kä ŋa̱ni jiɛk jiɛk kä kɛ. Dee yɛ mɛ Puɔt Kaŋ dee Puɔt Kaŋ yia̱ dee kɛ wä cɛ lar wä ci kɔn a dee näk. A jɛn ri̱th ɛn yiɛn kɛ Puɔt Kaŋ nɔmɔ mi ŋäc kɔn ɛ koc kɔn ɛn ca mac ca käp thokdɛ. Ram mi käp mac thokdɛ ŋa? Ɛ Lam. Lam Nyawekä. Okay. Ɛ la nya juɔk a la i̱ Lam Nyawekä ŋuän. Ŋäc gɔaa. Ŋa juɔk a dɔl luɔth a lat ɛ thi̱t in jɛn. Jɛn i̱ kuäär mi ŋäc gɔaa a lam mi cɛ thuɔk a gɔaa. A jɛ ram mi dan ɛ kä mac kä Puɔt Kaŋ. Malɛ. Malɛ, malɛ. Ɔ, yɛn a thi̱n. Kɔn a thi̱n. Ɔ, brother Richard, malɛ, Doctor Richard. Ɔ, yɛn a thi̱n ɔ. Ani yɛn a thi̱n. Ɔ, gɔaa. Ɔ, gɔaa, ani welcome. Ɔ, gɔaa. Ram yɛ kä mac thi̱n dee ŋa? A jɛn Lam. Nɛy ti kɔn wur today ɛ ŋa? Kɛ kɛn. Okay. But kɛ Lam ni jäl kɛ piny thil kɛ thɔl kɛ wec tëëkɛ thatuni kä tëëkɛ luɔl di̱tni kä tëëkɛ dɛŋ cieŋni tëëkɛ go̱r. Ala wä Lam ni jäl kɛ la tin cɔl i̱ thatu, thatu la riŋ ɛ birbir nɛn ɛ birbir kɛ rɛy juɔ̱ny ɛn thatu puɔ̱ny kɛ thatuni. Ɛn lo̱l ɛmɛ kuɛɛr lɛ jek ala luɔl di̱tɛ kɛ lo̱l. Tëëkɛ riɛkdɛ mi jɛ lɛ kä ɛ ja̱a̱ni bä. Tëë kui̱ ja̱a̱ni kä tëë ni kɛ riɛkdɛ mi tekɛ jɛ kui̱ ja̱a̱ni. Okay. Tëë kɛ riɛkdɛ mi tekɛ jɛ kui̱ ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö tëë kɛ gar mi yɛ ciekdɛ go̱r mi dan. Ma cɛ ciek cɛ jiɛn cɛ ciek kɛ ɣöö ciek mi nhɔk ɛ cɔwdɛ la cɔwdɛ wan lätdɛ thi̱n ri tɔ kɔn in jäl. Kä naŋ ci ciek cɔwdɛ wä jiɛn go̱r kɛ ɛ lo̱l. Mi ci wut ɛ ŋa̱c ɔn ɛn ɛ go̱r kɛ ciekdɛ kä ci lo̱l ɛ ŋa̱c ci wut ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci lo̱l ruac kɛ Taban ca wut ca woc. Nɔmɔ kith. Mi tekɛ gat nyakiɛn mi wi̱el kɔɔr ɛn te cäŋ wa ba gat jiök diɛn ni bi ŋotdɛ wi̱i̱ kɔɔr gat jiök. Kä ja̱ŋ ko ca ja̱ŋ woc cɛ la̱t cɛ luth ca woc Taban. Okay. Lam bo̱th diakä ŋa̱t di. Lam bo̱th ni ja̱ŋ kän Jubɛ nɔ kɛn thatun. So tëë ni kɛ riɛkdɛ. Mi ci riɛk Puɔt Kaŋ thok. Kä ci riɛk Gat Macar thok, kä ci riɛk ji̱ Nathir thok, ŋot ɛ riɛk mɛ cɛ dee thok. Ko ji̱n mi ci cieŋ ran go̱o̱l a tëk cɛ li̱w in gua̱n cɛ kiɛ ci li̱w. By the way, kɛn ɛ ciek kɛn ɛ kulɛ ka̱n bat ci wut ɛ bɛ ŋa̱c ɛmɛ wuɔc kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ca ciek ɛ ka̱n. Nɔmɔ mi ti thi̱n mi ci ciek dhɔm, ci ciek dhɔm. Either ci ciek li̱w bi kulɛ lɔ free. Either ci cɔw ciek li̱w bi kulɛ free. Either ci li̱w bi kulɛ free. Diɔ̱k ɛ tɔ̱ kɛn ɛ la tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ci raan dhɔm. Kä mi ci ciek gua̱n ɛ ciek gua̱n. Kä wa mi tëë mi wur kɔ, mi wur kɔ ran tëë mi wur kɔ. Mi wur na kɔr Puɔt Kaŋ kä tëë wur kɔ ri na ba kulɛ tɛm ɛ ti bi duŋ Puɔt Kaŋ ba thuk. Ba dɛ nɛ mi bɛ ŋuɔ̱t ɛ duŋ ja̱a̱n. Ɛ duŋ ja̱a̱n ɛnɛnɛ. Kä wee ciek jiäŋä mëë ca go̱r kä ɛ wut jiäŋä mɛ ca wuc, ca wuc ɛ Taban. A duŋ Puɔt Kaŋ bɛ li̱em ni piny kä bi duŋ Nathɛr bɛ li̱em piny. Puɔt Kaŋ ci jɛn person kä Nathɛr mi ca riɔt. Kä ci jɛn Riek Machar la gat kɛl kä Nueeri mi ca riɔt, ca kɔn riɔt ni di ŋuan mi ca ŋic ɛn mɔ. Kä ɛn ɛmɛ mi ba tok ɛ mi ba yiɛc ɛ bum kɔn ri nath. Because raan mi la jiɛn ri kä duɔ̱ɔ̱r kä ci bi lɛl. Nɛ mɛ ci do̱r ɛ dan ɛ la dhɛmɛn ga̱a̱c tuni mi la kä wa na̱k kɛ ni baaŋ. Ɛ dhɛmɛn mi tekɛ gaat ti ci gua̱r ti guic ti ŋa̱ckɛ mɛn tuɔɔk. Ci lat i̱di, ci lat i̱di ŋa̱ckɛ jɛ ba ri̱t ɛn ŋi̱thu. Ɛŋu ti thi̱n? Ci ɛ dhɛmɛn ɛ dan. Ci dhɛmɛn ɛ dan. Dhɛmɛn ɛmɛ dhɛmɛn mi tekɛ gaat. Puɔt Kaŋ ci yɛ la gɔ̱r kä Nathɛr kä rɔɔdɛ. Puɔt Kaŋ ka̱n dap ala kɛl. Dhɔr Kaŋ col. Puɔt Kaŋ ka̱n dap ala kɛl rɛy cieŋ waŋ. Puɔt Kaŋ ka̱n dap ala kɛl rɛy gan ci nyɛ liɛth diaal. Tiɛn ni kɛ ram mi dee lo̱k kɛ duŋ Puɔt Kaŋ. Mi yan kɛ gat mi tɔt a thil ri̱th ɛn i̱ kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ kɔmdɛ. I̱ go̱o̱r kɛ kɔmdɛ ba thiec ji̱n ɛ ba wä dɛ̈k wa yɛn i̱ kɛ ɣöö tëëk i̱ gat Nathɛr. Wɛl ti gat Nathɛr kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n ti ci ma cam jiɛc. Ti bi na dhil te lät amäni muɔlɔ. Bi na dhil te lät a tekɛ thiec ji̱n kä bi tha̱a̱ŋ nath thi̱n. A tekɛ thiec ji̱n a Puɔt Kaŋ kä bi tha̱a̱ŋ nath tekɛ thiec ji̱n. Kä bi tha̱a̱ŋ nath tekɛ trouble bä rɛy tekädiɛn. Kɛ Puɔt Kaŋ ti ci mɔn. Duɔ̱ɔ̱r mi cɛ nyan kä wuni bi män ɛ guäl. Mi cɛ nyan kä män bi wuni jɛ guäl. Bi dhɔr kɔ jɛ guäl, gaat kɔ ti tiani kiɛ guɔ̱ɔ̱r kɔ ti tiani tin ci ri jiɛc ti la gaat Nathɛr bi kɛn ɛ guäl. Because Puɔt yan jɛ ko̱ gaat Nathɛr. Kɛ ɣöö cɛ lar i̱ ca cië maari. Ca gaat na ca kɛ dee näk baŋ kä thil mi ci kɛn ɛ lɛl. Nɛy ti gaŋ rɔ̱kiɛn ca kɛ dee wä näk baŋ kä wä buk kɛ ŋa̱t mi. Ci jɛ ri̱th ɛn mɔ mi yɛn kɛ Puɔt Kaŋ tëë mi ci Puɔt Kaŋ lar. Tëë mi ci lar. Kä jɛn bä ci yɛn ɛ nɛn ɛ Puɔt Kaŋ ɛ wut mi bumbum ɛ gat mi bumbum. Mi cäŋ ni ɛ kɛn nɛy ti kɔn te bi Jubɛ thil ram dee la ruac yɛ dan yɛ cɛ lat ɛ wee ca jiök ɛ gan mac ca̱ri. Ɛ ji̱n Puɔt bi wä kä Jubɛ mi wa ji̱ wä näk ɛ ja̱a̱ŋ bi ŋa̱c nɛnɛ. Nɛy tin gan weri kɔn ca näk ɛ ja̱a̱ŋ cikɛ leny. Kɛn ɛ lat kɔn Puɔt. Ka̱n play kä media ɛn jɔw mɔ. Kä ken kɔn ɛ liŋ ni gua̱a̱ lat ɛ thi̱n. Ɛ wä nɛy tëë kɔn dee ca näk ci Puɔt Kaŋ kɛ leny. Ci Puɔt Kaŋ lar kɔn. Ɛ ɣöö ca jiök Riek Machar ɣöö bi wä kä Jubɛ. Mi cäŋ wa ji̱ wä näk ɛ Kiir. Gaan weri ca näk ci kɛn leny. But Puɔt Kaŋ dee näk kɛ reason, dee Puɔt Kaŋ yɛn kɛ reason mi thuɔ̱k mi ŋa̱c kɛ gɔaa. Puɔt Kaŋ ɛ jɛn gat kɛl kä Nathɛr. Mi ci riɛk jek. Ɛ jɛn gat kɛl kä Nueeri mi ci riɛk jek. Tëëkɛ ni ti nhiamdɛ ti ca la̱t jiäkni wal. Ɛmɛ mi cuc ɛmɔ Puɔt Kaŋ thilɛ gat Nathɛr ti a rɛc ɛ kä Jubɛ. Kä ci wen nɛnɛ ca kɛ duac piny ɛn gat Nathɛr. Kɛ politic. A jɛn ɛn yɛn gat ran lɛ dan, gat cuɔ ran lɛ dan a nɛn la wä ci wä ŋɛ ci dunia ni tiɛth cuɛ tɛr kɛ ma dɛɛr a gui yɛn wi̱i̱ dä gua̱a̱m ɔ. Ko ci cär kɛ jiäk. Ci cär kɛ jiäk. Ko kuɛl a tekɛ rundi ti tëë nyuur mi ca bi jiök bi ji̱n a walɛ ma kal. Dee kɛn ca puɔ̱nä kä Kuaŋ Col kɛnɛ Puɔt Kaŋ. Kɛ gaat dhuaar kɛl kä cieŋ waŋ. Bi ca dee wä lan ɣöö kɛ gaat cieŋ liɛth kiɛ kɛ gaat jiök kɛ gaat cieŋ kɛl. Ɛ mi tëëkɛ mi ci Kuaŋ Col a lɛ jek dee Puɔt Kaŋ cuɔ̱ŋ thi̱n. Kä mi tëëkɛ mi ci Puɔt Kaŋ jek dee Kuaŋ Col a lɛ dee cuɔ̱ŋ cɛ dee cɛ ri kɛ gaat jiök diaal kiɛ gaat Nathɛr. Kä ɣän ci yɛn cu nɛn. Cɛ tuɔɔk ni wä kɔn wä nɛnɛ a ram kɛl kɛnɛ di kɔn go̱r kɛ bi ko̱r riɛk jek. Tɛdi kä Kiir. Kuɛ gat kuɛ kɛ lɛ use Puɔt Kaŋ cä mɔ bɛ cuc tëë kɛ 7 month kä thi̱ji̱n. Thilɛ jɛn ciɛ mani kä Jubɛ. Tëë kɛ gat gua̱l ɛnɛ. Luɔl gat wecɛ ka̱a̱di a gat gua̱l ɛn Puɔt Kaŋ. A raan thil pä. Nɛy diaal ŋa̱a̱ni kɛ ŋa̱a̱ni Puɔt Kaŋ tëë gat gua̱l ɛn kɛ. Ti te ni ɛn thi̱n kä wä nɛnɛ ba Puɔt Kaŋ ba moc kɛ riɛk te tiɛ man thi̱n ciɛ waŋ a ciɛk. A ca naŋ a bär. Ŋa̱c jɛ kumɛ Kiir ɛmɛ mi tëë mi ci jek la mi ja ŋäc ji̱ thukdɛ kɛɛliw tëë duel muɔɔr. Tëë duel guur tëë duel muɔɔr. Bɛ kulɛ wä kä Gaa-jiök kɔ̱kiɛn kiɛ bɛ kulɛ wä kä Nuäärä kɔ̱kiɛn la kɔn jiɛn ni dhɔrun. Mɛn yɛ jakä request mɛ rɛt. Mɛn näk ji̱ la kɔn a tëë ni kä cië muɔɔr. Tin dap kɛ yɛ kɛɛl gaat guuri kɛn bi näk tɔ. Because go̱r kɛ kɔmdu. Wec mi ca kula nhak kɛ nɛnɛ bi na riɛm. Bi raan rɔ jek mi ca mɛ la jɛn. Ma gɔ̱r kɔn kɛ gaat ɔ te cäŋ ni ma te kɔn kɛ Western world ma gɔ̱r kɔn ŋäc kɔn jɛ nɛnɛ mi wä gat a thok lat bɛ rɔ jek mi cam. Tëëkɛ ram mi dee gɔ̱a̱r aman mi cɛ rɔ wä jek lat dee wä nyier. Kä ca gɔ̱r kɛ nyin South Sudan. South Sudan ɛ duŋa. Mi dee päl na. South Sudan ɛ duŋa mi dee päl na dee na wa jek nɛnɛ mi tëëkɛ ram mi tekɛ kɔm ba kɔm dɔ go̱r kɛ ba kɔn näk ni puɔ̱nydɛ ca la go̱r kɛ ni ɣöö. Ɛ dee raan ɛ cuŋ rɔk ɛ kɔm dɔ̱diɛn. A jɛn kɔm te gan Nuäär thi̱n, a jɛn bi gan Nuäär diaal ɛ go̱r puɔ̱nydɛ. Lo̱k ɛ kɔm tekɛ jur. Kɔm kɛl jɛl ɛ naar ɛ wa̱a̱ riɛl thi̱n ɛ ceri kɛ nɛy ti ca joc ti tɛm ɛ joc kɛ jɔɔdiɛn kukɛ lɛ riɛl thok duëël. Mɛrɛ lɛl i̱ ŋa̱t i̱ bändu rɛc tëëd in tɔ̱. Ok, bi ja̱ŋ ni jɛ, thilɛ ji̱ gua̱a̱mɛ mɛrɛ rɛt. Ja̱ŋ ni jɛ duni thilɛ ji̱ gua̱a̱mɛ mɛrɛ, mäni mɛ dan tuany. Min cɛ moc kɛ wi̱i̱ ran mäni yɛ tuany. La Nueeri la kɛ rɔ wa riɛl kä kɔm kɛl, cɛ ri kɛ nɛy ti juɔc kɛ mi ti jɔɔdiɛn ku kɛ lɛ wä riɛl thok duëël, bi nɛy diaal riɛl kä position kɛl. Kɛl kɔm kɛl kɔm Puɔt Kaŋ kɛl. Puɔt Kaŋ mi gat mi tɔ. Mi ɛn gua̱a̱r nan ɛ pit kɛ jɛ. Because ŋun ŋi̱thɛ. Ɛ ŋi̱th mi gɔaa. Ŋun ŋi̱thɛ ɛ ŋi̱th mi gɔaa. Ok, ca ri cɛ pel nyɔkɛ ji̱. Ɛ gua̱a̱dɛ. Because kɛn gaat ti. Ɛ gua̱a̱rdiɛn ɛ te mɛn kumɛ South Sudan. Ma dee kulɛ kɛn ci ɛ gua̱a̱rdiɛn ɔ. Ma kuɔ kɔn thil bi wi̱i̱ kɔam ma tɔ ci jɛn ɛ wä cuŋ ni cuŋ ɛ cieŋɛ. Ok, bɛn tɔ ya malɛ, ok, uncle, jɛn. Ku gan kɛ jɛ thi̱n. Ti ba kɔn ruacɛ nɛy ti ca gar. Ti ci di̱t ni wal. Regime wal. Ci ma wee ca gar, gar thiakdiɛn ti. Gar tëë wal. Nyɔkɛ kɛ leni, nyɔkɛ kɛ jiäkni mɛɛrɛ ciɛ jakä nɛn. Cɛ ben. Gɔcɛ nɛn. Ji̱n i̱ wä lor. Ki luny jaw. Ɛn diw. Diw kɛn ben. Diw kɛn ben. Kä ma nyɛ riɛk riɛk yɔ. Diw pal jɛ ben. Puɔt Kaŋ guɔdɛ. Puɔt Kaŋ ɛ gua̱a̱dɛ. Ku ɛ jɛ gaat ci kɔn kɛ bi gɔ̱r baŋ bikɛ la̱t ni baŋ. Banɛ kɛ dhil gɔ̱r kɛ bikɛ kumɛ dan bi kɛn ɛ bi ŋɛn. Mi ɛ puɔt ɛ mi la ŋa̱t. Ala wut dan ɛ cɔal i̱ Kiir. Dee cuk la cuŋä. Mi ɛ jɛn puɔt ɛ mi te gua̱a̱dɛ. Kä mi ram mi lɔr ce̱t kɛ min te Taban Dɛŋ kiɛ Lol Nyakiɛr. Bol Meli dee kɛ cuk la cuŋ cieŋi. Ma la cuk cuŋ yɛ yaŋ jepɔ ci wee dɔŋ. Ci thek control cɛ kɛ luth ma control. Ci wee cɛ luth control. Dee kɔn a pel i̱ kɛ wä nɛnɛ i̱ banɛ mi̱th kɛ duɔth. Banɛ duɔth yien ja̱a̱ni, banɛ kɛ naŋ kä Ethiopia, banɛ wä tɛth kɛ duël kɛ kɛ. I̱ jɛn kula latdɔ. Banɛ na näk, banɛ wä lɛt kɛ duël kä Ethiopia. Banɛ kɔk duel kä Nairobi. Banɛ kɔk duel kä US. Jɛn da̱a̱ la da̱a̱n. Ɛn dee kɔn ala. Ni kuɔ̱ny dee kɔm kiɛ tëë di mi ci kɔn dee go̱r kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Yo jɛ. Yo. Hey. Yo ŋa̱r kä di. Okay. Ci kɔn dee wä go̱r kɔm kɛ. Kɔm Riek Machar. Ci Riek Machar na thɔl cɛ na pin. Ci ba kɔm rɔ kän rɔ dɔ̱diɛn. Kä ŋu ci kɔn go̱r kɔm Kiir. Tëëdi. Mi kɛ kɔn i̱di thuɔ̱k. Gaat tɔn thuɔ̱k kä Nathɛr kɛ kui̱dun. Di yɛn ɛ bi gaatkun bikɛ luaak. Bikɛ mal kɛ gaatkun. Gaat Nathɛr bok kä man tämɛ. Mɛ ruac kɔn ɛn tämɛ tëë bum nɛn ri ni mɛ na. Di yɛn ɛ bi gaatkun mal. Mi ku yɛl ɛ cam ni riɛm. Gaankun la pieu cɛrɛ cäŋ wä raan kɔm go̱run kɛn ɛ kɔn bi jäl kɔn hi kun. Mi wä raan kɔm jek. Ɛ wini rɛ kɔm bi ben kä Nathɛr. Bi jiɛn kä Nathɛr bi ben kä Maiwut. Bi wä kä Loŋcuk. Bi wä kä Wulaŋ. Nɛy di kɔn kä nɛy di bia wä jek. Ti ku yɛn kɛ lɛ näk tin tämɛ. Kɔ jäŋ yuuth ni yɛ la ti thil luɔt. Yuuth ni yɛ. Kɛ wä bɛ te gua̱a̱c jek cie mankun bɛ ram ku lɔ kuany kɛ kuenydɛ. Cie ma ca ram ma thar yien kä te ram ma kɔrɛ kɛ cuit. Lul kɔrɛ kɛ cuit kɛ ciek jäŋ ni mɛ. Taban dan ni kɛn yɛn anɛn. I̱ ma ca mi lul rɔɔdɛ kɛ thiec in dee yien. Mi kɛ ŋuɔ̱t cäŋ ni ɛn Kiir bɔ dee yien. Aŋa dee pal a dee Kiir yien. Aŋa dee pal thok dee dee Kiir yien. Mi la na yien ɛmɛ mëë cɛ wä cuŋni cuŋä ni dee yien. Kɛ mëë cɛ lat kram. Mëë cɛ lat kram dee yien. Kä dee wä wi̱i̱ kɔm. Because cɛ deserve wä dee a kuäär. Kɛ ci kuäär dee wä cuŋni cuŋä. Dee cuŋä yɛ thok kiɛ ca woc. Why can't Kiir wocä? Ci ŋä tim gɛy na. Te ci man kɔɔr. Raan cäŋ te ri luɔt kä te ci muɔr kɔɔru. Kɔɔru. Lakin la ji̱n bum. Raan duel mi cɛ wä wupɛ la ja muɔc kɛ ciök nɛnɛ. Ba bany. Ɛn la ja bany kɛ bɛ nyɔŋ ni lat la duel. Ci mɔ ca Kiir bany a te ruac a tɔ̱ɔ̱c. Cɛ kac raar thɛ pampa. Where in the world na ruac ram wä cuun cuŋä. Ci ni wä ca kɔn kuɔt politically, mentally, financially. Ca kɔn kuɔt kɛn guäth dan di kɔ tɔ. Jɛ ram kɛ Kiir wi̱i̱ kɔm jɛ mɔ. Ani ni kɔn la ci man kä cikɛ ja̱a̱ŋ diaal kɛ tin jɛ kɛ jɛ benefit mɔ mɛ tekɛ Kiir ɔ. A jɛn cɛ cu nɛn ci bo̱r tekɛ ŋa̱t tekɛ kɛ riɛk bol ci kac ram. Because tekɛ kɛ raandiɛn mi cɔl ma kuec lueth. Ca dee lar ikɛ näk nath. Ca dee lar cikɛ na näk kä jiämni kä ka̱n a lar ikɛ kɛn. Luk wä lar kɛ jɛ kɛ kɛn. Mɛ mëë cikɛ ro̱diɛn jiɛ cikɛ jiɛn cikɛ wä dee duɔ̱p ɛn tämɛ lɔ ka thi̱n näk kɛ na dee duɔ̱p. Ɛ do̱r mi tëëdi mi cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r mi dee thil unity. Ɣän ci lɔcdä kulɛ tɛth kɛn thiec jɛn ɛmɛ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Nɛy tin ku ŋot in ti kɛɛl tin lat wen ɛnɛ nɛmɛ ɛ duer kä Gat Macar ŋot ɛ kuɔk ɛ duer tin ɛ kɛn kɛ nɛy tin yɔ̱ŋ ni kɔn. That mean ci na bi lɛ ruac kɛ kɛ kɔn nɛy tin ŋuan ni kɛn. Mi kɛ nɛy tin tɔk ni kɛn ɛ kɛn ɛn tin lat kɛ wen ɛnɛ nɛmɛ ci jɛn. Ji̱n mi ŋa̱r kɛ duuru ŋa̱r. A ŋa̱r kɛ duuru ŋa̱r. Kä bi biɛt. Ci ji̱ ram mi gɔaa. Ala do̱ru cäŋ tëëk mi luk kä raan kä cɛ cuk ko̱o̱c nɛnɛ ca do̱r kɛnɛ do̱r. Kɛnɛ thaay do̱r. Bi na kulɛ bi mbel kɛ jɔk. Bi na kulɛ bi mbel kɛ jɔk. After ci ŋa̱c do̱r cɛ gɔaa. Do̱r wek mi liwɛ. Wi̱i̱ mi beli na. A Riek Machar mi jɛ aŋa thi̱n. Cɛ rɔ ku naŋ thi̱n kɛ rɔ naŋ thi̱n ca kä thi̱n. A gan ŋa, a gan ŋa. Aŋa ci gat mi pɛlɔ ko thilɛ luɔt. Nɛmɛ mi ci kɔn bi guic a gɔaa yɛn gaat Nueeri, ci a bi guic yɛn politician Nueeri bi yɛn ŋun ŋak yɛn jɛ ti Riek Machar. Amäni ji̱n run bi cok riɛk mɛ ko go̱r kɛ ni wä thilɛ mi cɔal i̱ gat Nueeri mi bi a politician. Thilɛ mi cɔal i̱ gat Nueeri mi bi jɔɔc kɛ lewä tëëk kɛ kɔm go̱r. Bɛ jiɛn kä Riek Machar run riɛk mɛ kɛnɛ Port Kang. Bɛ wä kä rat diɛn ci mëë kɛn pek ni dee ci kɛn ni wal. A riɛk mi bä ɛn nɛ mi go̱o̱r kɔn diaal. A riɛk mi bäär mi go̱o̱r kɔn diaal. Ji̱ ram mi la ja lar mëë ca lar Riek Machar wal ci wä rɛ ci gua̱a̱th kä ca lar rɛ tɔ. Ci gua̱a̱th kä ca lar rɛ cɛ ca lar rɛ cɛ ben. Okay, mi kɛn wä rɛ jɛ Riek Machar. That mean dee kɔn cu te raar kɔn diaal. Dee kɔn cu te kä Nathir, dee kɔn te kä Maiwut, dee kɔn kä nɛy ti ci wä rɛy te kɛ ŋäc te di. Kä nɛy ti ci wä rɛy te kɛ nɛy te di. Nuɛri ci wä rɛy te kɛ nɛy te di. Ɛn ni kɛ Nuɛri bä. Mi wee te mi go̱o̱r Nuɛri ni mi wee jiɛn kä Riek Machar ɛn put ka̱m bä wä kɛ. Nɛmɛ mi go̱o̱ri ciöt mi cuali Nuäär kɛɛliw. A cäŋ a ji̱n jɛ Nuääri mi ca kuɛn ɛ ja̱ŋ cɛ ji̱ päl. Kɛ ɣöö kɛn ja̱ŋ ciekdiɛn mi päl. Tëë nyiee kɔn i̱ ca näk ni walɛ kɛn. Tëë nyiee kɔn i̱ ca näk ni wal kɛ duŋ kä ɣöö Nuäär kɛn ja̱a̱ŋ. La kɛn nyɛ Nuääri a näk bi kɛn gak kɛ lo̱k käm. Tɔ curɛ guic lɔr mi ji̱ ram mi guic ɛn ɛn bä wä ja̱a̱n i̱ kɛ wee i̱ ŋän ciek ja̱a̱n i̱ bä wä ja̱a̱n i̱ kɛ wee i̱ kɛ nɛy ti thuɔɔk kɛ nɛy ti gɔw tekɛ kui̱ cuŋä thil ram ti kui̱ cuŋä kɛ luk that time thil ram ti ci kui̱ cuŋä. Then a tɔ kui̱ cuŋ kui̱ cuŋni. Dee ɣɔr cu ram mi la wä cuŋni cuŋä jɛ dee kumɛ dee wä thapol. Kɛn kɔn te buar cieŋ i̱ kɔn ji̱ South Sudan ci nɛy tɔ bä raar wi̱ni kɛn ka̱n lɛl a dram ni nɛy diaal. Ɣöö ji̱ Africa la kua̱r kɛn ɣöö cuɔ̱ŋni cuŋä. Kä cuɛ kulɛ tuɔɔk wi̱i̱ ŋu kä tuɔɔk kä South Sudan. Kä ŋut rɔm jɛ wi̱i̱ kua̱m kä Kiir. Mi Nuäärä mi la cuɔ̱ŋ cuŋä cieŋ i̱ yɛ jepɛ. Ci ja̱a̱ŋ a woc kɛ diɛŋ a ci gua̱a̱r a thuk. Yes. Yeah, thank you. You deserve, yeah. Mi Nuäärä cieŋ ɛ dan. Mi jɛn Riek Machar mi ci wä cuɔ̱ŋni cuŋä. Ka sample di̱t ɛ ca lɛl ɛ nɛy diaal. Ciɛ ca woc. Because Salva ɛn tämɛ te ciɛ man ni kɔɔrɛ. Ca dee luäŋ kɛ wuɔcɛ kɛ. A Nuäär. Ci Nuäär dee luäŋ kɛ mi wuɔcɛ jɛ cäŋ kɛ. Because te ciɛ man ni kɔɔrɛ. A wi̱c tuɔɔni wi̱i̱ kɔn. Ba jɛ a guic kɛ. Bɛ ruac kɛ ɣöö thok da lɔr. Where in the world mi jɛ Riek Machar derɛ. Dee ci kɔn a ŋa̱c ci nyɛ ja̱ny, of course ci nyɛ ja̱ny wä ni. But nyɛ ja̱ny kɛn a wä ci ri mi ci Adut wä. Ci Riek wä, ci Adut wä. Kɛ Bol Mel. Kɛ jɛn puɔ̱ny nɛn Salva kɛ ram a dɔ̱diɛn kui̱ kɔn a mi ci bɛ raar nɛ diɔ̱k wi̱i̱ kɔm. Ti cɛ lath. Kä ciek dee First Lady. Plus ciɛ Bol Mel ca nyɔk kɛm kɔm ɛ ka ciɛ thuɔk ciɛ marä kɔ. Tɔrɔ ɣän päl ja̱a̱ŋ kɛ päl kɛn kɛ go̱o̱di päl kɛn kɛ go̱o̱k kɛ ja̱a̱ŋ. Wɛɛr in the world ɛ tuɔɔk nɔnɔ. Dee raan nyal lath, dee raan ca nyal lath, dee nyal dee mɔn dee nyɔk lath ni guɔ̱m. Kɛn kɔn kɛ lath. Kɛn riek kɛ lath bä. A jɛn Bol Mel. Ca kuany. Kä ma bit ja̱a̱ŋ diaal ɔn te ma bit kɛ ko̱n ɛn ɛ cuan kumɛ dan cuan ɛ wä Nuääri. Canɛ biɛt ciɛ tëë mi ciɛ thil mi lo̱k kɔn. Lo̱k kɛn duɔth thi̱n ɛ ja̱a̱ŋ. A jɛn kulɛ tekɛ ni ti kac raar ɔn te mi. Kä Bor. Ɛn ci yɛn ɛ nɛn mɛn lɔ yɛr gat ɔ Machar. Jɛn i̱ jiök ni shut up. Kä thiec kɛ Riek ruac ji̱ thok niɛn. Ɛn ni jɛn thil lut kɛ dan. Ɛ jɛn thil lut kɛ dan. Ko ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛ tämɛ dɛ mɛ duŋ ci kɔn cu ŋa̱c ɛ wen ɛnɛ kɔn ɛ pic. Ɛ pic kɔn Nuääri ɛn dɛ mɛ thil mi bi kɔn lo̱k thi̱n. Dee wä gui̱n diɛ. Lɛl ji̱ mac wurɔ ci kɛn thi̱n. Ji̱ lɔŋ cuk lɛl tha̱a̱ŋ ki ji̱ lɔŋ cuk kɛn ci kɛn thi̱n ko kɛn ji̱ ku diɛɛr ci wä target ti ca wä target. Lɛl Bentiu kɛɛliw lɛl rɔɔdɛ cɛ thi̱n. Ala wä kua kɔl a näk lɛ leni Bentiu wä tëëk ni di la wa duac kɛ mac ni thiek a bi̱em nɔm ni nyieth kɛ nyieny kɛ kɛ. But ɛ wa ɛ koria buɔl kua na lɛ thuk ɛ lɛm lɛm kɛ wä cia bi mi̱er kɔn ɛ mɛ duŋ canɛ rɔ käm ni cieŋ ɛ dan kɔn diaal kɛɛl cɛ wa guäth diaal. Ciɛ tekɛ solution. Ci ria buɔl diaal mi cikɛ rɔ mat. Ciɛ jɛ tekɛ pek. Ko ji̱n gat wi̱c duel, ɛ ji̱n ŋa, ɛ ji̱n ŋa, ɛ ji̱n duel tu duel, ɛ ji̱n ni Malɔŋ a wan, ɛ ji̱n ŋa, ɛ ji̱n ciöt kiɛn diaal I don't know, cien kɛ bi loŋ mi kuɔk mɛn ci, cien kɛ bi ni. Nɛy tɔ̱ mi cikɛ rɔ dit ma dee ŋu lɛl. Ɛn dee kɛ kum jiäŋ dee kɛn a gɛr. Kɛ kɔn ci kɔn tɛɛr ɣöö ti ŋut tɛɛr kɔn ɣöö regime cɛ jiäk näk kɔn. A jɛn a tɔ kɔn thin. Regime cɛ jiäk näk kɔn. Nɛy ti mi cikɛ rɔ mat mi ci ma ɣöö nɛnɛ i̱ kuɛ nyin weri lɛ guic na wa cuŋ kä gat ni kä hotel. I̱ yɔ ci kac raar bi ben wur ka̱a̱di. Kä ci kac raar bi wä nyuur kä Nairobi. Where in the world dee riabul dee te kä hotel. Kä riabul mi la dee rɛy ruɔk cäŋ ni ruk kɛ ɣöö bɛ na kulɛ deserve jäl yikiɛn jäl kɛ thi̱n. Jäl yikiɛn jäl kɛ thi̱n. Bi riabul bɛ te rɛy ruɔk. Where in the world dee riabul te kä hotel. Limɛ ni yio̱w kä naath kä hotel. Yuɔr kɛ yio̱w hotel kä dee piny. Ɛŋu bɛ kulɛ thi̱n a ɛn riabul te kä hotel. Kɛ ɣöö kɛn yio̱w ni kɔn ba lɛl ala contribution. A buay rɔl nyaŋ ya. Yio̱w ni kɔn kualɛ ka̱m jɛ tin kualɛ thop kä hotel kualɛ thop ala kuändɛ bä. Wäni kɛn kä hotel wäni kɛn kä kuändɛ. Bɛ ŋu kulɛ ni kɔn bɛ mɛni ti kulɛ jek. Dee na rɔ kula kok i̱ canɛ rɔ kɔn support luaŋnɛ rɔ kɔn. Manɛ rɔ kɔn i̱ kɔ be wa. Ɛn cien bi te thi̱n. Riabul i̱ hotel i̱ cien bi te kɔr yɛn cien bi te thul yɛn cien bi te kä thul yɔn kiɛn. Yio̱w tëë thol ni wal i̱ lar mi lar ŋa̱t jɛ. Mi lar kulaŋ tuat jiök ɛ ket nɛnɛ tëë ci göm ni wal i̱ duŋ ci duɔl kɛn tämɛ ci dee ŋot gop di̱i̱c jɛ. Tëë kɔn tëë ca thol ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal duŋ ca ka̱m ni kɛ naath ko̱n nɛnɛ thaar ruɔ̱p. Cäŋɛ na thɛr mɔ ci ja̱ŋ dee ŋuɔ̱t thi̱n. Mi lä na rɔ thok. Män Wulaŋ thil ja̱ŋ dee ŋuɔ̱t thi̱n. Cäŋɛ puɔ̱ny ma ka ci kɔn kä. Ɛ wä kun a la thol kɛ yio̱w. Thol kɛ riabul yio̱w kä hoteli. Yɛ ma̱a̱ri kɔ dee kɔn bɛ jek ɛnɔmɔ. Dee kɔn jek dhɔr ŋɔ. Where in the world dee kɔn jek thi̱n. Riabul mi la te dɔɔr. Mi tëëkɛ yio̱w ti ca jiäk ti görkɛ ci riabul kä South Sudan bä kä ruaadɛ. Ɛn gua̱a̱th tëëkɛ gua̱a̱th mi la riabul a tëë thi̱n mal gɔaa lɔ̱ŋ mal gɔaa wä luaak. Tëëkɛ gua̱a̱th mi la riabul a jiäk ni nɛɛkɛ ba tin kɔn la nyinkiɛn mi̱thkiɛn ba bä lo̱r bi kui̱ riabul ca nɛn puɔ̱ny ni jiɛ ma ɛ puɔl ti kɛ mi̱th mɛ guic kɛn puɔ̱ny nath ɛ tɛny ɛ ka̱a̱di. Ɛ puɔl ti kɛ mi̱th mɛ guic kɛn puɔ̱nykiɛn tɛny ŋa̱c kɛ mɛ tek thi̱n kɔt kɛn ŋa̱c kɛ mɛ hotel kiɛn. Ɛ puɔl ti ɛ riabul in diɛn. Riabul ci kuäär riabul ca cak nɛn puɔ̱ny. Riabul te kɔn wee riabul te guic kɛn raan ka ɛ wulɛ nɛn ni yɛ wee kä hotel wä nɛn ni yɛ wee ni. Ci na rɔ bar kä Juba na bun wali yey daŋ ka ka ŋa̱t ka ka di dhɛm bum ka ka di thik bun wali ka di thik kɛ riabul. Ha di thal lɛl yɛ la gua̱r riabul. Te kum te kɔn mɛ jek cäŋ kɛl. Te mɛ ban lor yɛ ma ca thin cäŋ kɛl. Kä yio̱w te kɔn ni ca kul no̱o̱ŋ kɛn ka di. Ka̱n cam kɛn ni kä di. Nɛy ni kɔn kul nyiŋ na ka area ni. Kuany gan ni ka̱n cam yio̱w kä di ni. Ŋu bi na luth thi̱n. Riabul kuäär riabul guic kɛn puɔ̱nydɛ tɛny. Rom ni yɛn kä di. Guany ni yɛn kä ca rom ni yɛn. Koni yɛn rɛy thurbiɛl kɛn. Kɛn ɛ pɛl in dunan. Kɛn ɛ pɛl riabul an. Ɛŋu bi kɔn luth thi̱n? Riabul dee te jɔɔ Nathɛr. Cäŋ ni puɔ̱ny Nathɛr ci riabul dee te thi̱n. Dee yɛn wä piny yɛn diaal. Dee yɛn gaat kɔn ŋi̱i̱c kɛ ɣöö gaat tɛɛr kɛn köl a ɣöö kɛ ɣa̱l cikɛ kɛn i̱ ti gaŋ rɔ̱kiɛn, by the way, cikɛ ji̱ köör. Ti tekɛ mi lot kɛn gaŋ kɛn kuakiɛn. Okay, mi cia ku ji̱ kä tëëkɛ mi go̱o̱r yɛn ɣöö ba yɛ luäk kɛ jɛ. Mi tëë mi ca yɛ luäk kɛ jɛ. Okay. A tëë mi ca yɛ luäk kɛ jɛ. Dee yɛn gaat kɔn cu wä ka̱n koc ci kɛn yɛ luäk. A te mɛn ɛmɛ lät kɛn ɛ la kɛn ɛ duundiɛn gaŋ kɛn i̱ cieŋdiɛn duun ɔ cär mi ca te duun kɛ wi̱i̱ riabul. Koc ca ko̱ tok ɛn ɛ gaat ti ɣa̱l cäŋ mi la warɛgɛ i̱ wär kɛn i̱ a i̱ ɣöö kɛn i̱ a i̱ ɣöö cäŋ ɛn cäŋ la di̱n i̱ wala a i̱ ɣöö cäŋ a wi̱i̱ na thir kɛ biɛl yɛ kɔn. A i̱ ɣöö viva ci kɛn ɛ tɛn i̱ ca kɛ jiök Riɛk Macar i̱ nyieny kɛ na ji̱n ni remote ŋuɔ̱t nyin. Ala TV lɛ la lo̱ŋ guic dɛ ji̱n talpon gɔɔy. Talpon lɛ la lo̱ŋ guic dɛ talpon bɛ wä wi̱i̱ yɛ. Nɔni remote duel. A gul wi̱i̱ thi̱n nɛ talpon. So cikɛ yɛ luäk. Mi go̱o̱r raan thuk. Mal gɔaa. A ŋɛt ga̱a̱ny a buɔk kiɛ nyɛlɛ. Cikɛ yɛ luäk a dee yɛn a luäk ŋa̱ kɛ training dee yɛn kɛ wä jiök la jal lɛl kɛn dee yɛn gaat ŋi̱i̱c kɛ training kɔn guɔ̱mɛ dee nɛy ben lät kɛ kui̱dun ko mi lät yɛn ɛ dhɔn weri. Kɛn tɛm it seem like it is a self benefit kä yɛ. Kä guic in guic jɛ ŋä rot a nyarɛ kɛ rot a nyɔk. Lät yɛn wi̱n lät yɛn ŋu lät yɛn self benefit. Because cia nyuur kä hotel kunɛ yɛlɛ contribute kɛ yio̱w. Ɛn kɛ kɔn riabul. Ɛn duŋ kiɛɛr mɛ bi nɛ loc ɛ kɔn wa dee yɛn loc kä adi. Dee yɛn loc kä hotel. Kä mɔ yio̱w kualɛ thol mɔ thuk ɛn kä hotel mɔ cam yɛn ɛ kɔ. Kä mɔ yio̱w tëë nööŋ kɛ gat kä Jubɛ. Gat tëë barɔ kɛ thiec yɛn kä Jubɛ mëë yɛn ɛ gat nɔc ca. Kä mɔ ca kɛ thuk kä adi thok. Ɛ yɛn ba na kulɛ luäk di. Suppose yio̱w ti nöŋ yɛn ɛ gat ma ca ma yio̱w ti ca ŋun ɛ tɛny. Gat rikä. Yio̱w ti cɛ ben wun mëë ta̱a̱ ka di̱th nɛ yio̱w ti kɔn ti cɛ ka̱m na. Dee kɛ wä piny mëë ci yɛn a lo̱k nɛ thok wä yio̱w. I̱ bi yɛn mec go̱o̱r kä kɛn yɛn a go̱o̱r ma te ci yɛn ben gat rɛy yun rɔ ka̱a̱di. Thilɛ mi lät yɛn ɛ kä na. Ci wä kui̱c kɛ nɛy kɛ nɛy tɔ̱ ni nak nɛy ti ci kɛn ko̱o̱r tɛl kɛ a i̱. Nɛy ti kɔn te ka̱a̱di kɛ cam jiɛc kɛn a buɔc. Ti ci rɔɔdiɛn bar kɛ puɔ̱ny köör, bar kɛn rɔ kɛ ko̱r. Beny kɛn Riek Machar thiec, Riek Machar cäŋ ba lunyä. Cäŋ ba lunyä Riek Machar. Yɛ lar nɛm. Ti ci rɔ bar ka̱a̱di te ni dɛm bum di dɛm bum ni yɛn ɛn ja ka̱a̱di. Yi da̱a̱k ja ka̱a̱di. Bän ca ja ka̱a̱di. Wut ɛ pay na te ri ri yɛ cieŋ ɛ dan. Cɔal ɛ ŋa̱t di. Ɛ pay lɛl ala walɛ kä Makal. Kä a i̱ ɣöö ja ka̱a̱di. Go̱o̱di wɛ? Okay. No. Okay. Wut ɛmɛ cuali, cuali di wut ɛmɛ. Mëë ca pay kuany cieŋ ɛ kɛ ala walɛ kä a i̱ ɣöö. Ka ka̱a̱di kɛn diaal. Okay. Ni tɔ mi kukɛ la te ka̱a̱di. Cikɛ rɔ bar kä Jubɛ. Cikɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ ba̱ny kä thiec ji̱n. Cikɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ ba̱ny wi̱c. Cikɛ gat ma car ku la kuäär ni kɛn ba̱ny wi̱c ku kɛl bɛ lɛl ŋu. Kä thilɛ ma yi kɛn bɛ yɔt. Thilɛ ma yi kɛn bɛ yɔt bändiɛn. Cikɛ rɔ bar ciɛ dee kɛ thok thok bi nöŋ na kä Ethiopia kiɛ kä South Sudan. Cikɛ rɔ̱kiɛn bar cikɛ nɛy ti ba̱ny rɛy thiec jiɛn ca gat ilɔ yiɛn ci nɛy ti rɔ bar kɛ yio̱w kɛn diaal cikɛ bäni kɛ rɛy lɔɔkä. Cikɛ bä pua̱t ka̱a̱di. Ɛ kumɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ ka̱a̱di mɛ kua wä thiec i̱. I̱ bay mɛ has. Ɛ kumɛ mɛ diɛn. Ɛmɛ go̱o̱r yɛn ɛ kä hotel i̱ ka̱a̱di cia bi jek ɔ ka̱a̱ ɛ wä leth. Mi cia bi jek ɔ ma muɔlɔ kumɛ nɔ. Gat ma ca bɛ ŋa̱c ti ɛn an tɔ. Ɛ kɛc muth a ben tɔ ya nhɔk wä la na mal luɔki. Ɛ kɛc muth ja ka̱a̱di. Kuany kɛ jɛ la kuäär kucä anɔn kɛn kɛn kä hotel. Kuany kɛ kɛ kä ŋa̱di. Yeah, cɔalɛ kɛc muth, thank you. Panɔm jiɛ mith. Wä kɛ ran anɔn ka̱a̱di kä hotel wɛr the world ran anɔn ka̱a̱di kä ban an rɔɔdiɛn kɛ thiec jiɛn. Ku yɛn kuäärun kuäär la kɔn na kɛ ni nɛɛkɛ ni wä rɔm kɛ. Cu yiëë da̱ŋ rɔ bar. Ci dɛm bum rɔ kɔn bar kɛ nhiam. Kɛn nɛ Gat Macar. Gat Macar bɛ kui̱ nɛ yɛ duɔl kɔrɛ thilɛ kɛ duɔl ɛ lany ɛ mi yɛ kuany nɛ kɔrɛ cieŋ ɛ dan. Ciɛ rɔ dee bar dee nɛ dee thiec jiɛn kɛl ɛ Riek Macar. Mi ɛn nyɔk ɛ mɛ. Mɛn ya jiök yɛn cikɛ yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱ri thok bi yɛn wä ka̱a̱c ji̱. Mɛn a lar yɛn cikɛ yɛn nɛy ti thok. Kɛ ci naar ala kuän ca bi nhɔk kɛ mëë dan ɛ dee na kä Jubɛ. Ala gɛɛt mi te thi̱n ɛ Gat Macar te dup ɔ, te dup ɔ. Wec in cɔal i̱ ŋa̱t jiɛn kä ciɛ puɔ̱ny bi kulɛ wä thi̱n wec in cɔal i̱ ŋa̱t. Bi kulɛ wä Gudele. Ala gɛɛt te dup Gudele Gat Macar. So bä nyɔk nɔ ni history nɔmɔ kɛ la ŋak nɔ ruacɛ kɛ ti jɔc mi ka jɛ yɔk gɔ̱r jɛ piny. Riath ɛ gat duël ëëdan ëë cɔal i̱ Gatwec Duël. Tiekɛ kɛ yun mi. Gɛɛt nɔmɔ mi te Gatwec Duël thi̱n ɛ cam kɛn ŋɔ̱ɔ̱r thi̱n kɛn ɛ ruth. Gɛɛt mi te Gat Macar thi̱n ɛ jɛn ci nɛy diaal rɔ duɔl thi̱n koc cam kɛn i̱ ci kɛn i̱ thi̱n kä na̱k kɛn i̱ yam. Mi ka jɛ a gɔ̱r kɛ piny. Ci nɛy diaal rɔ thi̱n kɛn nɛy diaal ɛ te bom bom te thi̱n. Gɛɛt ɛ Gatwec Duël ɛ kɛn ɛ te cä lat te cam kɛ tɔ. Ala ɣän nɛnɛ yɔ ca gua̱a̱k kuɔn bi nɛy diaal ɔ dieth i̱ ɣöö Gat Macar cieŋ ɛ ran nuŋ ca lan ɣöö i̱ jɛn ca lɛl ala ɣän nɛnɛ ca nyɔk luc gua̱a̱dɛ ci gat i̱ rɔ dɔ̱ bar. Mëë a lan ɣöö ya Gat Macar yiɛth jɛn ci gat i̱ rɔ bar i̱ kɛ thur biɛl ni nak ɛ jäl kä Jubɛ. Na wä wä laŋ rɛy lɔk ɛ ku na lɛ wä liec na yu na wä wä laŋ ɛ ɣa̱a̱ di̱t. Kuɛl ɛmɔ guic. Yɛ cikɛ wur thiak thiak kɛ wun nueeri. Mi ŋɔɔc kɛn ɛ gua̱a̱r lieth. Kä mi ŋɔc kɛn a gua̱a̱k kuɔn kärɛ wä ti pär kɛ kɛ. Da wun weri mi dee rɔ mi dee kuän ba̱ny piny. Wun weri mi dee kuän ba̱ny piny dak. Te ni wun weri mi dee lial luk. Jɛ di thin ɔ. Tiɛ mi ci gat bum ni dɛn cɛ rɔ bar. Ci yiey da̱a̱ŋ cɛ rɔ ban bar gua̱a̱mɛ. Cɛ ben ɛ ka̱a̱di. Ɛ kua kɛc muth ben kuany. Pee liɛl ti mɛ kä nueeri. Ɛn ni ɣɔw ti la car kɛ wun nueeri ɛn cɛn dee car. Nɛ Gat Macar ti la kɛn ka car ɛn cɛn dee car mi ta̱a̱ kɛ kɔm thin. Wɛɛr in the world ran kuany kä hotel ka̱a̱di thi ɛ wal. Kɛc muth ca kuany ɛ wal. Kä ba̱ny kɛn ɛ Gat Macar piny. Ku yɛn ɛ la kuany ɛ la duɔ̱ɔ̱p in diɛn. Ku yɛn la bi kuany ɛ la duɔ̱ɔ̱p in diɛn. Ɛn kɛc muth. Ɛ wi̱ni wëë käp kä cɛ wä kä Nathɛr kä cɛ bi wä kä Makal. I̱ governor kä Riak Bol. I̱ ko i̱ ci mal i̱ ca däk. You guys are so funny. Cäŋ yɛn dan cɛ dɔl lɔ, they make my day. Cäŋ ŋa̱cni wä dɔ̱ŋ ca kɛny ŋuthi cɛ jiɛn kä Riek Machar. Cɛ wä kä Kiir ca wä ka̱m gua̱a̱k kɔn cuɔr alɛ. Ɛ jɛn message kɔ use nɔmɔ. Okay. Cɛn ŋäci kuɛ beri la kɛ jɔk wä dɛ kɛny ŋuthi. I̱ kuany jɛ la governor ka i̱ wä leth. Kä buny tekɛ kɛ governor kiɛn. Ai, wä leth go̱rɛ governor. Because governor is supposed to go to Nasir. Kɛn wä la. Okay. Bɛ wä bar cieŋ kam. Kä wä diɛr. Huh? You guys are so funny. Like, Nuɛri mi ca ku juɔc ko yɛn ca juɔc. Mentally, politically ca juɔc, financially ca juɔc. Yɛn diɛ. Kɛn tɔ dɔ ca juɔc thin ca lat yɛn wän ca juɔc thin. Dee yɛn kuäär. Kula kuäran. Kual cɔl Riek Machar kula gatdan. Dee yɛn bany kä Jubɛ. Dee yɛn kɔm ni bi cuŋ ka Adith. Ala Riek Machar yɔ bia ben kɛ mal yɛn ɛ puɔt ka. Bia kɛ bä liŋ a tin ci lɔ tuɔk jɔn. Bia kɛ bä liŋ a tin ci lɔ tuɔk jɔn wun kɛ. Riek Machar, yɛn ji̱ kɔɔd yɛn, lawyer di ca nɔ lɔ luk mal yɛ luk tëë ti tuɔɔk kä Nuɛri dhɔ Nuɛri tëë ti tuɔɔk tëë ti däk tëë ti däk tëë. Ko wut ɛmɛ cɔal i̱ Dɛm Bumɛ. Mëë ci kɛn a ŋa̱c a wec tëë wany wany ciɛ ba wun i̱ käp thi̱n. Cukɛ rɔɔdiɛn woc wan ben ni kɛn ka Adith. Yɛ mar kɛ ala mɛ nɛn a Nuɛri mëë dan lon jɛ kiɛt mëë ca yiɛt. Lon nya kiɛr mëë ca yiɛn la gat nya piny ɛ däman amɛ di̱t kɔn ɛ wee mëë ca yiɛn ɛn kä Jubɛ. Ci Gat Macar riɛr kɛ Gat Macar an kui̱cɛ thil mi ŋäcɛ ala jɛn. Mi jiääk mi la ca rɛɛ dee jek kɛ jɛn ca cär ɛ jek ɛ kui̱ ran sometime. So cuɛ na pen ciɛɛŋ, cuɛ na pen ciɛɛŋ ca lon gat Kuɔth ca yiɛn kɛn ta̱ban lol ɛ rɛc ɔ. Go̱o̱rɛ nɛ kɔ diaal ba kɔ lony. Go̱o̱rɛ nɛ kɔ diaal ba lony. Gat Macar. Gat Macar ɛn ci nɛn ɛ Gat Macar kä thiec in ɛ tɛm. Ɛn ci nɛn cieŋ ɛ nɛy dee duɔl kɔɔru kɛn diaal. Cikɛ nɛy di com. Cikɛ nɛy di com. Na la ya yɛn ɛ kɛl ɛ kuäärun. Gatdun. Kɛ ɣöö kɔn mɛ cuŋ kɔn ɛ kɔr Gat Macar cuŋ kɔn kɛ ɣöö gatdan. Ɛ gatdan. A i̱ ɣöö duŋ wi̱i̱ri diaal. Dho̱o̱ ci kɔn rɔ bändɛ kä piny. Ɛ duŋdan kɔn diaal. Ciɛ ma wɛr in the world ɛn a gatdiɛn ba̱ny piny. Bi na lɛ ben wee. Ɛn ɛ a i̱ ɣöö ɛ Riak Bol leader ɛ. Ɛ jɛ Riek Machar. Mi tëëkɛ ram mi kuanykɛ la governor dee kuany dee na kuany kɛ Riek Machar kä thiec in. That mean min yɛn Riek Machar nhɔk yɛn. Kɛn yɛn yɛn ci ri ji̱ bia kɔm Riek Machar lɔ ka̱n ni anä. I̱ bi yɛn lɔ wi̱i̱ yac ɣöö kɛn yɛn bi lɔ tik nath kä yac ɣöö wɛɛr. Wuni kueer in kula kueer ya Bol jakä thiec in. Minister Riak Bol ɔ tin kula minister Gat Machar cikɛ rɔ̱kiɛn ba. Ci minister cikɛ rɔ ben jek kuny kɛn a kuany kɛn mɛ cɔal i̱ governor. Kä Adith, Adith. Ɛŋu la mat Adith kɛnɛ IO? Ɛŋu mat IO kɛnɛ Adith? Mɛ dee governor kuany within Adith. Kä ti na kä Adith ti na wä kä South Sudan gua̱a̱r ti ko̱r thi̱n. You people, bɛ ben a Riek Machar mal kɛnɛ Puɔt Kaŋ bi na bi ruac jɔɔdun cia bi loc thi̱n a kɔm. Cia bi loc thi̱n. Kɛ wut ci thiec in ci jɛn dee näk lɔ cɛ jiök mi dan mëë ci duŋ, mëë thiec in wut mi cɔal i̱ Cuɔl Kuɔn, Cuɔl Kuluɔl mëë ca yiɛn. Mëë cɛ jiɛn cɛ wä ku Jubɛ ɛn cɛ ben. Mëë ca na nyɔk wä kɛ dhɛmɛn thäŋ kuɛ ɛn cɛ nyɔk ben kɛ live cɛ lar thiec in ɔ. Ala nyi rɛɛk. Cuanɛ nhɔk ni yio̱w kärɔ̱kiɛn. Rɛk tëëkɛ ti ŋuan lat rɛydɛ. Rɛk tëëkɛ thiec in ɛ duŋ kumɛ. Ɛn thiec in puɔ̱nydɛ ɛ duŋ kumɛ mi cɛ mat kɛ raan. Kɛn yio̱w kɛ nyin kumɛ ti cɛ mat kɛ raan. Ɛn kuäär bä ɛ duŋ kumɛ mi ca mat kɛ raan. Ɛmɛ cual i̱ mulɛ raan rɛk kɛ mulɛ tɔ̱ ɛ gua̱a̱m mi tekɛ. Kɛ dhi̱ŋki duel ni wi̱c pat jɛ la tɔ̱ɔ̱c thi̱n mi thilɛ dhi̱ŋki wi̱c mɔ la mul ɛ tɔ̱ɔ̱c luɔk Kuɔth. La mul ɛ tɔ̱ɔ̱c luɔk Kuɔth go̱o̱r ni mi la bärɛndɛ ɛn mul la wä go̱o̱r Nyirɛk. Ɛmɛ cɔal i̱ Pethɔl mi la kɔn a kɔŋ ma kɛ Nyirɛk kɛ dhiec ti kɛ Nyirɛk. Bi gat i̱ bi kɛn kɛl i̱ lo̱k rɛy ti̱ti̱ni ba wä nhɔk ni la̱t. Okay. Ba wä nhɔk ni wä dee na mɛrɛ ji̱n mi jɛ duni ba wä nhɔk ni wä dee na wa kuäär. A dhin lo̱k kɛ thi̱ji̱n. Wi̱n ca ji̱ yiɛn bi cie mor ku lɔ ruac kɔr cie mor ruac ni yɛn tɔ. Ni ku lar gaat kɔ tɔ ca yiɛn tɔ. Kɔn dee ɛn dee nya ɛn dee rɔɔdɛ nya rɛt tɔ. Dee bi ruac i̱ gaat kɔ tɔ ci rɔ bar. Ɛn dee bi lat kä media. Kä jäŋ a liɛŋdɛ kä kɛn ji̱ tɛɛr an dee ku liŋ. Gaat kɔ tɔ ci rɔɔdiɛn bar. Ɛn dee lat ni ɣöö gaat kɔ tɔ ca yiɛn tɔ. Bi nɛ lɛr ɛ kui̱diɛn ɛn cɛ nɛ wä lɛr ɛ kui̱ gat ɛn mi ci rɔ bar. Kote na ba̱ny pee na ba̱ny li̱th. Ca Riek Machar ɛn kuɔk ɛ dan ɛ ku Riek Machar la ŋäth. Ɛn Dɛm Bum ɛ ku Riek Machar la ŋäth. Ɛn Kɛny Muth ɛ ku Riek Machar la ŋäth. Ɛn Ben Car ɛ ni ɛn ŋuan ka ŋuan ka. Ŋuan kɛ lɔ ka ka din cɛ ji̱ kɛ kɛ. La jiök kɛ nɛmɛ jɛn ŋaŋ nɛmɛ jɛn ŋaŋ. Kä nɛy tëë kɔn ɛ ku Riek Machar bi kulɛ ŋa̱c ji̱n la kuany ni nɛy ti thil luɔ̱n. Bi kulɛ ŋa̱c. Ma la wi̱i̱ kac lɔr a thil mi cɔl a kac lɔr a ku rin thok lɔr thin a ku rin thok thin a thil a kac lɔr thin. Cieŋ wi̱i̱ bä raar kɔ ji̱n thil mi bi jek kä thi̱n. Cieŋ wi̱i̱ bä raar wi̱i̱ bä raar. Bi bä ŋa̱c ji̱n a to̱o̱li kɛ duɔ̱ɔ̱p buɔɔr ni na kɛ ja̱ŋ. Ni na kɛ wur kɛ thurbil ya pek ja̱ŋ. Kä ca thurbil ca cɔn kɛ jɛrkan dhɛr ja̱th kɛ cɛ bi wä do̱do̱. Ci na rɔ bar ca i̱ ba̱ny kä ca i̱ ba̱ny dhɔr kɔ jɛ riɛŋ wut ka wä dhar ithini ken ni wä kä thi̱n. Ni bar gat rɔ. Ji̱n gat Machar. Kä ma kɛn gat lual lɛw rɔ kä bar rɔ tɛ. Kä gat lual ca displace kä Nathɛr ca woc cɛ lo̱k bɛ riap bɛ ɣa̱li kɛ. Ɛn gat lual. Gat lual lɛw thiɛp. Cɛ lo̱k bɛ ɣa̱li bɛ kɛ ba̱ny piny jakä mandɛɛŋ kɛ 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 jakä burbi wala jakä tɔ̱ kɛy wala jakä wuni jakä kɛ kɛ. Nɛy ti bok tɔ̱ te gat lual wurä kɛ na kɛ. A jɛn la ja nyuɔ̱th. Ɣöö ji̱n a ji̱n kuääri, you deserve kuäär. Tha̱a̱ŋ nath kuany ni kɛ ɣöö kuäär dhuaara. Tha̱a̱ŋ nath kuany ni kɛ ɣöö cɛ thiek kɛ gat Machar. Cakɛ kuany because they deserve ɣöö nɛnɛ dee kɛn ɛ kua̱r. Because mi kɛ kua̱r ŋu ba̱ny kɛ gat Machar thi ji̱n mi na bä te yi̱i̱ ka di thi ba bä kuany ni ŋän gat Machar ka̱n kumɛ dee kɛ bä dee kɛn ka di. Gat di kɛ nɔŋ thi ji̱n ci gat Machar bä rath thi̱n mɛ cikɛ bä kuany ni governor ka di. Governor ci wä kä Nathɛr. Gua̱a̱r dee ko̱th Nyakaŋ malɛ. Nyakaŋ malɛ malɛ. Mɛrɛ rɛt mɛrɛ ciötdu thilɛ jɛ gua̱a̱. Mɛrɛ thilɛ ciötdu gua̱a̱ mɛ ya. So a jɛn la lat kɛ ca raan ca muc kɛ ku wi̱i̱diɛn. Gat Machar ca muc kɛ ku gatdikiɛn. Liŋɛ jɛ ni gua̱a̱. Ca moc kɛ ku because mi ka̱n moc kɛ ku ɛn gat Machar. Ca dee bi kuany ni ŋa̱t ni governor. Okay. Ca dee bi kuany ni governor kä ŋa̱c kɛ jɛ gat Machar i̱ cucɛ. Te riɛn nya ya. Nya ka̱n ci ben. Te ben nya ma ta̱a̱ lɛt. Aa ti lɛt a jɛn. Ta̱a̱ lɛt. Ta̱a̱ cieŋ a wala. Ta̱a̱ liŋ dun in dun ɣöö ca duɔ̱ɔ̱r press bi guic ni ji̱n cuɔ̱ɔ̱rɛ guam ɣöö wa nɛn ti dee do̱ yɛ riaŋ a riɛk. Aa ŋu. Ɛ lɛn mɛr kɛmɛ di nan kɛ puɔn nɛ. Aa ɛ lɛt ɛ lɛt ɛ lɛt ɛ lɛt ca dee nɛn a puɔn ti dee yɛ dee tuɔɔk. Ca nɛn. Ya ca kɛ nhɔk ɔ tɛ lat di nya yaŋ jɛn gua̱a̱dɛ kɔn banɛ ruac banɛ gat kɔn la thuɔ̱k. Kɔn cuɛr kɔn banɛ kɛ yiëk lɛ piny, special kɔn gat cual gat Nathɛr. Nathɛr gat kɛ gɛ lɔŋ mëëdan. Kɛn tämɛ Nathɛr ca mi thil luɔt. Cuɛr gat ni kɔn cikɛ Nathɛr di kɛn yar. Mi ci raan dɛ lar ɛn raan Nathɛr ti kɛ kɛk mi gɔaa ɛn tämɛ Nathɛr ɛn tämɛ ba naan rɔɔdiɛn mi ca dɛ wee ji̱ raan Nathɛr la kɛn con rɔɔdiɛn piny kɛ wee ci liŋ. Ca kɛk mi ca liŋ. Ya. So raan kɔn ciɛ kɔn i̱ diaal ti dee tekä media ti. Gɔwni kɔn mɛn nyɔɔk. Ci wuni cikɛ pel. Wuni kɔn cikɛ pel kɛ pel ɛ thuɔk. Gɔwni kɔn mɛn kɛn kɔn mɛn. Kä lar kac tɔ̱. Ɛ cäŋ ti kɔn ni ɛ kä Africa bä ŋot ɛ bä dee kɔn a jiök ɛ kac. Ci ɣöö ni na rul ɛ ti. Wuni mi cikɛ pak ɛ ci ŋuan ni cam jiɛckiɛn banɛ ŋu lɛl kɔn gaat ti tɔ̱ŋ gaat la gaat Nathɛr banɛ cam jiɛc kɔn banɛ kɛ lat ɛ kä lat kɛ. Bi gaat rɛ ŋa̱c kɛ thuɔ̱k bikɛ thuɔ̱k bi kɛn ɛ lat. Ɣän kɛl mi nhɔakä ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö nɛy ti ci jiɛc ɣöö tin ci rɔɔdiɛn jiɛc ɣöö ba puɔ̱t ka̱a̱ŋ ba lom ɛ kɛn ci ka gaat dhɔaaran. Ɛŋu ku ci jiɛc thi̱n? Thilɛ mi jiɛc thi̱n. A dal ni te ko̱o̱ŋ ŋi̱i̱c kɔn ɛ ɣöö nɛmɛ cɛ lat ɛ cɛ rɔ̱ŋ ko̱o̱ŋ ŋi̱i̱c yɛn i̱ rɛ bum wi̱cdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat Nathɛr. Cɛ lat ɛ cɛ rɔ̱ŋ ko̱o̱ŋ bɛ kɔn bɛ da̱a̱k. Banɛ rɔ bɛ nɛ kärɔ̱. Na ya na dee ŋɔ̱ŋ kɛ mac jur. Bi wut mi di̱i̱t mi thil lay. I̱ kɛ ɣöö ba position kulɛ wä jiäk ɣöö ya puɔ̱t ka̱a̱ŋ kɛn Nɛn. Ɛ cia nɛ guic ɛ tɛ. Gatluak cia nɛ guic ɛ yɛn ɛ system mi ci mɛn yɛn kä ŋa̱t i̱ kä Facebook. Ɛ system mi ci mɛn diɛw jɛ. Guɛcä rɔ kui̱c mɛ nya tɛr ci rɔ guic. Nya tɛr jani nya tɛr ci lɔ mi rɔl mu. Ɔ cia nɛ guic ɛ Gatluak. A malä nya kɔn gat rɔ malä. Malä nya kɔn ci bath. Nya tɛr ci ben. Nya tɛr. Yɛn ɛ dɔliŋ yɛn ɛ tɛr dukurɛ nyani nya tɛr. Liŋ yɛn ɛ. Okay. Kä tɛ guic yɛ Gatluak guic yɛn ɛ tɛ. Nɛn yɛn ɛ. Mɛrɛ mɛn yɛ duac mɛ raan nyɔk yɛ duec mɛrɛ duni cɛn cɛn curi jɛ gua̱a̱. Mɛrɛ thilɛ ji̱ guɔ̱mɛ. Ɔ mɛrɛ jɛn mɛrɛ ɛ ciɛ ji̱n. Mɛrɛ ni mɛrɛ rɛt. Ɔ mɛrɛ guic guɔ̱mɛ. Mɛrɛ thilɛ ji̱ gua̱a̱ mama. Thilɛ ciötdu. Ya mani guic gua̱a̱ mɔ cɛ nuɛn alɔŋ tɔ. Thilɛ jɛ mɛrɛ ciötdu gua̱a̱ mani jaŋ ni jɛ duundu tuany ni mɛ naan mɛrɛ tuany ni mɛ naan. Ya go̱o̱rɛ jɛ bɛ lɛl ciɛ bä kɔn ca bä tuɔk thiaŋ gat dee tëëk kurɛ kɛ thaa bäkɛl. Ruɔ̱ŋ ŋuɔ̱t ɛ thaa ŋuan thaa wek ɛ thaa dhiec. Ya bä gat dee naŋ kä kurɛ. So a jɛ nɔmɔ lɔ wä nɛnɛ kɔn. Bi gan ma caar bɛ bä ŋa̱c mëë cɛ lat cɛ lät kärɔɔdɛ. Kɛ kuäär mɔ la wa ca kuäär na kɛn wä rɔm kɔ. Lɛ kɛn ɛ tɛ puɔ̱ny kua̱r. Bia kɛn bia puɔ̱ny kua̱r wun ku pua̱nykun kɛn. Ɛ mɛrɛ wa ku ŋɛr mɛrɛ mɛ ne tuany cɛ kɔn tuany nɛnɛ mɛrɛ. Tuany ram mɔ mɛ ciɛ te wi̱dɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ dee nɛnɛ mɛ te dɛɛrɔ. Mɛ ne tuany. Mɛ ne tuany bɛ rɛc mama. Because raan ba ji̱ kuany yɔ ca ji̱ kuany ɔ. Mi ca ji̱ kuany ba ji̱ kuany alɔ ji̱n kuäär, ji̱n gaŋ ni kuäär, gaŋ ni kuääru. Kɔn Nuɛri ci kuɛl nɛn ɛn la na lar wuni Nuɛri cikɛ pel cikɛ la kɛn wun tëë kɔn. Because kuäär ca yiɛn kä thijin. Nɔmɔ ci cä bä raar kɛ jɛn i̱ cieŋ kɛ duno cä tekɛ la̱t kä ci nɛy tekɛ riɛk i̱ ci tuɔɔk cäŋ kä ca cu tɛth la̱t ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö thilɛ gua̱a̱r lɔɔl kɛ la ba̱c i̱ cuuc. Cäŋ ɛ thɛɛt dee cä na jiɛk ɛ diɛ ruɔc diɛ wä kä la video kɛ cuɔ̱c ɛl cä cuuc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö la̱t i̱ bec bec. So ci cä bä raar kɛ jɛn i̱ gua̱a̱r dan ɛ ca wut ɛmɔ ca kuany ala kuäär. Ko ɛŋu nhɔk muɔc nath ɛ ba bi kuany ni kuäär ɛ ba kulɛ wä ci mal da̱k, okay, kä mal mɛ cɛ da̱k ŋu dee kɛ jɛ ka̱a̱t di̱t. Ŋu ci na wä piny ɛ ba wä ŋa̱c ci mal da̱k gua̱a̱m. Dee na gua̱a̱n te na thi̱n dee wä ŋa̱c ci mal da̱k, dee na wä kuany, dee na kua̱rkiɛn wä kuany, dee commissioner wä kuany, dee walɛ dee wä kuany, governor dee wä kuany. Within Nathir kɛ wä kɛ yɛ Riak Bol. Dee yɛ Riek Machar ba̱ny kä thi̱ji̱n dee yɛn Riak Bol bi kuany ka̱a̱c wä lëë. Ci jɛ la ja nyuuth nɛnɛ la Nuɛri rɔ kiɛn wä mi kɔk kɛ rɔɔdiɛn kä Nuɛri cɛ gɛm cɛ jɛ mal luɔ̱ŋ ɛ gɛm dee kɔn luɔ̱ŋ kɛn ta̱a̱ mɔ. Ciɛ ma. Do̱r mi cual i̱ Nuɛri bi luɔ̱k kun nhial a lat i̱ yɛn i̱ gɔaa. Nyɛriɛk. Nyɛriɛk. Nyɛriɛk cɛ wä kur ɛ bɔŋ. No̱o̱ŋ ni ɛŋä remote. Bä dit ɛmɛ bä ŋa̱r bä gak kɛmɛ. Na ɛ ti bi ciɛ thɛr ami ci bi ben mɛr ami ci bi ben bä gak. Ta̱a̱ kä ram mɔ. Kɛn yɛn nɛn. I̱ kɛ kɔr ya buɔ.